দুবাৰকৈ গৈছে গৌৰৱ গগৈ আৰু গোটেইখিনি সন্দৰ্ভত যেহেতু কেবিনেট মন্ত্ৰীসকলো আছে লগত জ্যেষ্ঠ কেবিনেট মন্ত্ৰীসকলক আমি দেখিছোঁ সংবাদমেলত মন্ত্ৰী অতুল বৰা মন্ত্ৰী চন্দ্ৰমোহন পাটোৱাৰী মন্ত্ৰী অজন্তা নেওগ মন্ত্ৰী কেশৱ মহন্ত তেওঁলোক আহি উপস্থিত হৈছেহি মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকী সাজু হৈছে সংবাদমেলৰ বাবে সাংবাদিক বন্ধু বান্ধৱীসকলক মই আজিৰ সাংবাদিক মেললৈ আদৰণি জনাইছোঁ স্বাভাৱিকতে মই যি বিষয়ৰ ওপৰত সাংবাদিক মেল সম্বোধন কৰিব গৈ আছোঁ ই বহুত বেছি আনন্দৰ বিষয় নহয় আৰু যেতিয়া অসমৰ জনসাধাৰণৰ পৰা নিৰ্বাচিত সংসদ এজনৰ বিৰুদ্ধে বৈৰী ৰাষ্ট্ৰ বা শত্ৰু ৰাষ্ট্ৰৰ সম্বন্ধৰ কথা কোৱা যায় সি আমাৰ জাতিটোৰ দুৰ্বলতাকো প্ৰমাণ কৰে আৰু আমাৰ জাতিৰ বাবে বা অসমৰ বাবে ই যে এটা দুখৰ দিন তাকো নিশ্চিতভাৱে মই অনুভৱ কৰোঁ असम का एक सांसद का पाकिस्तान से संबंध हो और इसका बारे में लोगों को बताना स्वाभाविक रूप से कोई गर्व का बात नहीं होते हैं ये दुख का ही घड़ी होते हैं और फिर भी मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी होते हैं कि देश का सामने जो भी होता है उनको आगे लेके जाके खुलासा करना और वही काम आज हम यहाँ करने जा रहा हूँ एक गोटेই ঘটনাৰ আৰম্ভণি হৈছিল মই সিংগাপুৰত আছিলোঁ ইনভেষ্টমেণ্ট সামিটত আৰু তেতিয়া আমাৰ ইয়াত সোশ্যাল মিডিয়াত হঠাতে এখন ফটো আহিছিল যে 2015 চনৰ 14 ছেপ্টেম্বৰত অসমৰ নৱনিৰ্বাচিত সংসদ গৌৰৱ গগৈ এটা ভাৰতবৰ্ষৰ যুৱ প্ৰজন্ম এটাক পাকিস্তান এম্বেচিলৈ লৈ যায় আৰু এই ঘটনাটো যেতিয়া মই দেখা পালোঁ তেতিয়া বহু দেৰিলৈকে মই আচৰিত হৈছিলোঁ আৰু মই নিশ্চিত আছিলোঁ যে ফটোখন ফ্ৰেম কৰা বা ফটোশ্বপ কৰা আৰু এই ফটোখন কেতিয়াও সঁচা হ'ব নোৱাৰে কাৰণ ভাৰত আৰু পাকিস্তানৰ সম্বন্ধৰ বিষয়ে আমি জানো অপাৰেশ্যন সিন্দুৰ তেতিয়া হোৱা নাছিল কাৰ্গিল যুদ্ধৰ কথা আমি জানো আৰু কেনেকৈ আমাৰ অসমৰ জিন্তু গগৈয়ে দেশ মাতৃৰ কাৰণে চৰম আত্মত্যাগ কৰিছিলে কাৰ্গিল যুদ্ধত তাকো আমি জানো আৰু পাকিস্তানৰ এম্বেচিলৈকে যুৱ প্ৰজন্মৰ প্ৰতিনিধি দল এটাক নৱনিৰ্বাচিত সংসদ এজনে লৈ যোৱা আৰু সংসদজন যেতিয়া অসমৰ এজন পূৰ্ব মুখ্যমন্ত্ৰীৰ সন্তান হয় অসমৰ এটা সম্ভ্ৰান্ত পৰিয়ালৰ সদস্য হয় তেতিয়া সঁচাকৈয়ে ই এক আচৰিত হ'বলগীয়া ঘটনা আৰু মই বহু দিনলৈ বিশ্বাস কৰি আছিলোঁ যে সেই ফটোখন মিছা সেই ফটোখন সঁচা হ'ব নোৱাৰে ये सारे घटना का शुरुआत हुए मैं सिंगापुर में था एक असम का इन्वेस्टमेंट का प्रपोजल लेके सिंगापुर में था वो समय ये फोटो ये पिक्चर वायरल हुए कि हमारे असम का सांसद गौरव गोगोई जी ने ये युवा लोगों को लेके पाकिस्तान एम्बेसी में चला गया और तब अब्दुल बसीत पाकिस्तान का हाई कमिश्नर था उनका साथ काफ़ी देर बिताया और एक प्रकार से पाकिस्तान को लेजिटिमाइज करने का कोशिश भी हुए ये पिक्चर अगर आप कारगिल युद्ध का प्रेक्षापट में देखें तो हमारे ही असम का कैप्टन जिंटू गोगोई ने देश के लिए प्राण दिए थे और कोई सारे लोगों ने देश के लिए प्राण दिए थे और पाकिस्तान का साथ हमारा संबंध का बारे में सब जानते हैं और कैसे
ऑपरेशन सिंदूर का समय देश का लोग कैसे प्रधानमंत्री जी का पीछे खड़ा हुए थे, इससे ही देश का भावना का भी पता चलता है। मेरा नहीं लगता है कि कांग्रेस का कोई भी और नेता, कांग्रेस में कोई सारे नेता है जो कोई सारा विषय में बीजेपी को सपोर्ट भी नहीं करते हैं, सरकार को भी सपोर्ट नहीं करते हैं, इंडिपेंडेंट व्यू रखते हैं। लेकिन कांग्रेस का भी कोई नेता आज तक पाकिस्तान एम्बेसी में ऐसे डेलीगेशन लेके गया है, ये भी मेरा मेमोरी है, वो मेमोरी ये भी सपोर्ट नहीं करता है। हम हमेशा कोई सारे नेता को क्रिटिसाइज करता हूँ, सैम पिटरडा से लेकर जयराम रमेश से शशि थारूर तक, लेकिन पाकिस्तान एम्बेसी में ऐसे खुल्लम खुल्ला जुबाऊ को लेके जाने का चित्र शायद वो सब लोगों का भी नहीं है। तो ये जब पिक्चर देखा, बहुत देर तक मैंने सोच के रखा था ये कोई फोटोशॉप है, कोनोबाई एखनक बदमाशी करी बनाइছে। But after 2-3 days, Congress people started endorsing it. Congressor মানুহবিলাকে কোৱা আৰম্ভ কৰিলে, গৈছে যদি কি হৈছে, গৈছে যদি কি হৈছে। Then I realized that this picture is true. তাৰমানে এই ফটোখন সঁচা হয়। Then we open up the entire investigation because it cannot be in isolation. যেতিয়া যুৱ প্ৰজন্মক কোনোবাই এনেকে পাকিস্তান এম্বেচিলৈকে লৈ যায় আৰু তেওঁলোকে স্বীকাৰ কৰে and they try to defend, then we have to realize that there is something more behind this picture. Followed by this, Abdul Basit paid a visit to Assam also, but okay, a ambassador can always come. I don't want to go on length, but followed by this picture, he came to Assam also, and that's a different story. I don't want to go through it. But jetia ei photo khon teoloke hosa buli kole aru photo khonok defend koribor karone arambho korile, then we try to lift the veil je yat ki ase, etu to eta sadharon ghotona hobo nuare, there must be something more. Then we searched and then we found that Gaurav Gogoi's wife, Elizabeth Kolban Gogoi, was working in Pakistan since March 18, 2011 to March 17, 2012. And then we searched further on different open source and social media. Then we found that the family is very closely connected with a person called Tauqeer Sheikh. যেতিয়া আমি আৰু অলপ অনুসন্ধান কৰিলো, তেতিয়া আমি গম পালো যে গৌৰৱ গগৈৰ পত্নী এলিজাবেথ কলবান গগৈ মাৰ্চ 18, 2011 পৰা মাৰ্চ 17, 2012 লৈ এই বছৰটো মই মনত ৰাখিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাম, পিছত ইয়াৰ ৰেফাৰেন্সত মই কম, that she worked in Pakistan, and during that period they become very close to a Pakistan gentleman called Tauqeer Sheikh. Now let us start this press conference with we are going to flag certain points on Tauqeer Sheikh, on Elizabeth Kolban Gogoi and Gaurav Gogoi. Let me speak in first Assamese, then I'll come back to English or Hindi. And these are very, very important investigation, very, very important allegation. When a sitting MP and the deputy leader of Congress party is involved in it, moi bhabu this become more and more serious. So we just want to go through our outcome of our investigation on Tauqeer Sheikh and his gang in entirely. This investigation was done by Assam Police SIT. A case was registered on
our CID police station. And yesterday, Cabinet, after going through the report, Cabinet is of the opinion that this matter should be investigated by a central agency, and we have decided to refer the matter to the Ministry of Home Affairs for further investigation, and case will be transferred to central government once we get affirmative reply from the central government. Now, let us come to our submission on Ali Tauqeer Sheikh. I'll request people at least to come out of that cameraman hokol okonman jodi TV tur pra hai. So let us go. Ami prothom Ali Tauqeer Sheikhor upor kom. The presentation is English. Moi Assamiyat koi goisu. Ali Tauqeer Sheikh kun hoy? Ali Tauqeer Sheikh ejon Pakistanor probhabi nagorik. Ali Tauqeer Sheikh Pakistanor Planning Commissioner উপদেষ্টা আছিলে আৰু আমাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যনে প্ৰমাণ কৰে যে তেওঁ পাকিস্তান সামৰিক বাহিনীৰ অত্যন্ত নিকটৰ তেওঁৰ ৰেসিডেন্সিয়েল এড্ৰেছ হ'ল ইছলামাবাদ ইয়াতে আমাৰ তেওঁৰ ওপৰত সেন্ট্ৰেল এলিগেশ্যনটো হ'ল যে তেওঁ ভাৰতৰ আভ্যন্তৰীণ বিষয়ত হস্তক্ষেপ কৰি ভাৰতবৰ্ষখনক অশান্ত কৰাৰ এটা ষড়যন্ত্ৰ ৰচনা কৰিছিল নাও হাউ Ali Tauqeer Sheikh বা Ali Tauqeer Sheikh এই গোটেই ইনভেষ্টিগেশ্যনটোত কেনেকৈ সোমাই পৰিলে Ali Tauqeer Sheikh is the CEO of Lead Pakistan Lead Pakistan নামৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন এটাৰ তেওঁ চিফ এক্সিকিউটিভ অফিচাৰ আৰু ক্লাইমেট এণ্ড ডেভেলপমেণ্ট নলেজ নেটৱৰ্ক CDKNৰ তেওঁ এছিয়ান হেড গভৰ্ণমেণ্ট অফ পাকিস্তানত তেওঁ ইভেন প্ৰাইম মিনিষ্টাৰে যিবিলাক কমিটি গঠন কৰে হি ইজ এ মেম্বাৰ অফ মেনি কমিটিজ ফৰ্ম বাই গভৰ্ণমেণ্ট অফ Pakistan, Prime Minister of Pakistan in international forum. So, Elizabeth Kolban Gogoi, তেওঁ আমেৰিকাত কাম কৰিছিলে আন্ডাৰ সিনেটৰ টম উডালি তাৰ বিষয়ে আমি কম 2011 চনত তেওঁ পাকিস্তানলৈ আহে আৰু তেওঁ লিড পাকিস্তান নামৰ অৰ্গেনাইজেশ্যনটোত তেওঁ যোগদান কৰে Ali Tauqeer Sheikhৰ মেইন ফৰ্টেটো আছিলে যে ইন্দাস ৱাটাৰ ট্ৰিটি যিখন অপাৰেশ্যন সিন্দুৰৰ পিছত গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াই যাক কেনসেল কৰিছিলে Ali Tauqeer Sheikh is always of the view that Hindu জল চুক্তি পাকিস্তানৰ স্বাৰ্থত আৰু এইখন সদায় বাহাল থাকিব লাগে আৰু ভাৰতে সিন্ধু নদীৰ পানীৰ ওপৰত কেতিয়াও দাবী কৰিব নালাগে তেওঁৰ যেটো ক্লাইমেট একচন গ্ৰুপ আছিল লিড পাকিস্তানৰ মেজৰ ৱৰ্ক আছিল অন দা ইন্দাস ৱাটাৰ ট্ৰিটি and he used to advocate Pakistan's viewpoint on Indus Water Treaty globally তেওঁৰ যেটো ক্লাইমেট একচনৰ যেটো মেইন কাম আছিল supporting the Indus Water Treaty তাৰ পিছত তেওঁ ক্লাইমেট একচনৰ নামত সদায় তেওঁ পাকিস্তানৰ সমৰ্থনত আৰু ইণ্ডিয়াৰ বিৰুদ্ধে পলিটিক্যাল নেৰেটিভ সৃষ্টি কৰাৰ ওপৰত তেওঁ সদায় গুৰুত্ব দিছিল তেওঁ NRC CA সময়ত গোটেই ওয়াৰ্ল্ডতে তেওঁ কৈ ফুৰিছিলে যে ইণ্ডিয়া ইজ ডিফ্ৰেঞ্চাইজিং মুছলিম যে CA নামত NRC নামত ইণ্ডিয়াই মুছলিম সকলক ভোটাধিকাৰৰ পৰা বঞ্চিত কৰিছে তেওঁ অসমৰ ওপৰত তেওঁৰ উদ্দেশ্য আছিল he writes a lot of social media posts article on Assam আৰু তেওঁ কৈছিল যে পাকিস্তান আৰু বাংলাদেশৰ অসমৰ ওপৰত অধিকাৰ আছে
because this is an unfinished agenda of partition. Ali Tauqeer Sheikhor jito viewpoint asile demands Pakistan Bangladesh shared view and response on Assam Muslim population. Accuse BJP of Hindu nationalist agenda. Criticize interfaith marriage. Love jihador upor jibilak amar legislation hoisil bibhinno country tak criticize korisil. Aru Delhi riotor samoyot teo Pradhan Mantri Modik brings another shame to India, demonizing Muslim population. Ei dhornor teo articles aru social media teo contribution asil. So eitue praman ki kore je he was never an environmentalist. He was holding fort for Pakistan on Indus Water Treaty and other related issues of the current region of conflict between India and Pakistan. All these points were documented. We will give you a paper book. You will be able to see those tweets, see this post. Apnaluke nije sabo paribo. And Ali Tauqeer Sheikh, Ohomor uporot teo, he was an interested party. Bharator uport interested party. Aru ji Hindu Jolo Treaty, jikhon Congress amak japi disil, Bharate tak Operation Sinduror samoyot tak আমি তাক বাতিল কৰিছিলো তেওঁৰ ফেভাৰত সেইখন ট্ৰিটিৰ ফেভাৰত তেওঁ ইন্টাৰনেশ্যনেল অপিনিয়ন ক্ৰিয়েট কৰিছিল অসমৰ ওপৰত তেওঁৰ ভিউ আছিল ইণ্ডিয়াৰ ওপৰত ভিউ আছিল আৰু আলী তৌকিৰ শেখৰ টুইটছবোৰ কেনেকুৱা আছিল ব্ৰেভো গৌৰৱ and 6 others suspended from Indian Parliament by Speaker for standing up for a fellow citizen. Suspend me, but please discuss Delhi riots. Then he used to tag Elizabeth Kolban Gogoi on those tweets. Namot environmentalist, but teo hodai Bharator aibhontorin bishoyr uporote teo dristi asile. There are lots of tweets jak apunaluka moi apunalukok dim apunaluke sabo paribo aru jetia a investigation to start hol suddenly he deleted all his tweets. Normally a people of Pakistan should not fear about a investigation by Assam police because we cannot reach him. But in order to protect someone, he deleted his entire tweets. Assam police ketiao Pakistanor pra Ali Tauqeer Sheikhok greptar koribo nuare. Kintu jetia Assam police investigation to arambho korile Ali Tauqeer Sheikhe Twitteror pra teo complete data teo mosi pelale he closed the Twitter's account. For why? Obviously to protect someone in Assam in India because Assam police anyway cannot reach Ali Tauqeer. So you can see the live connection. যে এজন পাকিস্তানী নাগৰিকে অসম পুলিচৰ ভয়ত টুইটছ ডিলিট কৰিব পাৰে নেকি that means তেওঁ কাবাক ৰক্ষণাবেক্ষণ দিব খুজিছিলে now তেওঁ ইণ্ডিয়াত ফ্ৰিকুৱেন্টলি আহিছিলে তেওঁৰ ইণ্ডিয়াৰ যিবিলাক হোষ্ট আছিল তেওঁলোকক আমি ইনভেষ্টিগেট কৰিছিলো তেওঁলোকক আমি কথা পাতিছিলো Nagarajan M, Mukesh Kumar, তেওঁলোক lead Indiaৰ employee আছিল তেওঁলোকে আমাক তেওঁলোকৰ ব্যক্তিগত অনুভূতি দিছিলে যে Ali Tauqeer Sheikh held a vigorously anti-India worldview, exhibited a clear tendency to humiliate India during his visit to India, displayed behavior to belittle Indian culture. ইয়াত তেওঁ যিবিলাক হোষ্ট আছিল দুজন হোষ্টক আমি কথা পাতিছিলো Nagarajan aru Mukesh Kumar দুইজনে আমাক কৈছিলে যে Ali Tauqeer anti India Indiaৰ কালচাৰৰ এগেইনষ্টত বহুত বেছি বেয়াকৈ কমেন্টছ কৰে আৰু তেওঁৰ গুটে বিহেভিয়াৰটোৱে ভাৰতক হেয় প্ৰতিপন্ন কৰা Now interesting thing is that during the Congress period era of UPA
he was allowed to visit India for 13 times, Ali Tauqeer Sheikh. Very interesting. Jijon Manuhar viewpoint against India. He criticized India in all the forum, but he was allowed to visit India 13 times. And all visit took in the time when Dr. Manmohan Singh was the Prime Minister of India and Elizabeth and Gaurav was closely connected to the power structure of India. He came from Pakistan 4 times, Dubai para 5 bar, Abu Dhabi para 2 bar, Afghanistan or para ebar, Thailand or para ebar. Every time India government has given him visa. Which is very, very interesting. যে এজন এন্টি ইণ্ডিয়ান মানুহক ইণ্ডিয়া গভৰ্ণমেণ্টে কেনেকৈ ভিছা দিব পাৰিলে and all these visas were issued during Congress rule. Once Prime Minister Modi came to power, he stopped visiting India. The moment India Bharatiya Janata Party Sarkar ahile, teo India taha bond kori dile. Aru tar agote teo Bharatot keibar ahisil 13 bar. Teo 2010 pora 2013 loike 13 December loike teo Bharatoloike 10 bar ahe. Aru teo in the 2 or 3 visits, he brought certain very important people. Teo logot anisil ekbar Dr. Jafal Iqbar Quadir in the guise of attending a seminar. But more interestingly, he brought Mrs. Jaha Sayar Vayani, Assistant Attorney General of Pakistan. India visitor ahute, teo Pakistanor Attorney General ko logot loi ahisil. Aru other Pakistani national teor logot ahisile, Mrs. Syama Mehnaz Vayani, Jahara Sehar Vayani, we don't know about them, but the first lady was the Attorney General of Pakistan, Assistant Attorney General of Pakistan. So Ali Tauqeer nije 13 bar aha nohoy, he also brought high-level Pakistani officials along with him during the visits of India. So, if the NDMA chief can be given the color that he come for climates, but Attorney General visits to India, aru teoluke kot asile Delhi ekhon horu hotelot asil called Metropolitan Hotel. They did not stay any good hotel. They used to stay in a Metropolitan Hotel called Delhi. It was a small guest house. They used to stay there. Now, how Elizabeth Gogoi is linked up to Ali Tauqeer. In 2011, Elizabeth has come to Pakistan from America. Aru Ali Tauqeer Sheikh Elizabeth Gogoi lead Pakistanot sakori die. Aru pisoloi Elizabeth was transferred to India but continue to be paid by the Ali Tauqeer. That moi aru olop kom je she was given an appointment with Lead Pakistan first for 1 year. Followed by that, she came to India, but the salary of Elizabeth Gogoi while she was working in India in a separate NGO, the salary was paid, continued to be paid by Lead Pakistan and Ali Tauqeer Sheikh. So I'll come to that next. Very, very interesting things. Aru, in the agreement itself, it was written that although she will be in India, she will report to Ali Tauqeer only. So, Elizabeth Gogoi prothom teo Pakistanot sakori die.
তাৰ পিছত ইণ্ডিয়ালৈকে পঠিয়াই কিন্তু ইণ্ডিয়াত পঠাওতেও এলিজাবেথ গগৈ দৰমাহা পাকিস্তানে দি থাকে পাকিস্তানৰ পৰা লিড পাকিস্তান এণ্ড আলী তৌকিৰ আৰু এগ্ৰিমেণ্টত লিখা যায় যে her service will not be controlled by Delhi office, it will be controlled by Pakistan office. She will be controlled by Pakistan while in India. Now, ইয়াৰ internal story to asile যে CDKN, the World Organization, had two independent NGO. One is called Lead Pakistan, one is called Lead India. Lead India was under financial crisis. So being an Asian head, Lead India approached Ali Tauqeer যে আমাক অলপ টকা পইচা যোগাৰ কৰি দিব পাৰিব নেকি আমাৰ আৰ্থিক অৱস্থা বেয়া হৈছে তেতিয়া Ali Tauqeere Lead India কয় যে ওকে I will support you আমি তোমালোকক support কৰিম but you have to take Elizabeth Gogoi in the payroll and she will work in India. So, if you see that initially when Elizabeth came to India, her entire salary control package, everything was controlled from Pakistan. Aru Bhavna Luthra, যিগৰাকী লিড ইণ্ডিয়াৰ হেড তেওঁ আমাক ষ্টেটমেণ্ট দিয়ে যে as she was paid by Pakistan, lead Pakistan, I did not have any control over her. The boss, যেনেকুৱা আপোনালোকৰ পেপাৰৰ এডিটৰজনৰ ওচৰত আমি জইন কৰিলোঁ এডিটৰজনে আমাক ষ্টেটমেণ্ট দিছে যে যিহেতু তেওঁৰ দৰমহাটো পাকিস্তানৰ পৰা আহে so তেওঁৰ ওপৰত মোৰ কোনো কন্ট্ৰোল নাই then I'll come to more interesting facts later on. The most important thing and the damaging thing what Ali Tauqeer was doing through Elizabeth used to gather various activities surrounding India including the climate actions, the India's government response to climates, how things can be done. So she used to give reports to the Pakistan, to Ali Tauqeer. The damaging report, August 5, 2014, Elizabeth Gogoi sent a report to her. This report is very, very important. She got information from IB, reference to secret IB reports, আৰু কলে যে প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদী অহাৰ পিছত ইয়াত এতিয়া ভাৰতত climate action নচলিব so we have to adopt a new strategy. The name of the strategy was low risk, low visibility. This was Elizabeth Gogoi's recommendation to Ali Tauqeer that after Prime Minister Modi came into power, the climate actions group like CDK and Lead Pakistan, Lead India will not have a field day. So we have to change the strategy. She quote IB. I don't know where from she got the IB reports. She quote IB. And she says that now we have to change the strategy to low risk, low visibility. And very important thing, তেওঁ Ali Tauqeerক বুজালে যে now we have to bypass central government for our activity in India. Now we have to bypass central government and oversight through sub-national engagement. We'll come to the report later. তেখেতে কি ক'লে যে ভাৰতত এতিয়া মোদী আহিলে গতিকে ভাৰত চৰকাৰৰ লগত এতিয়া আমি একো কাম নকৰো আমি সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টক বাইপাস করিম আর মিউনিসিপালিটি স্টেট গভর্নমেন্টর লগত আমি ডিরেক্টলি কাম করিম লো রিস্ক লো ভিজিবিলিটি This is Elizabeth Gogoi's 45 pages report to Pakistan
and she procured certain vital IB reports. She quote, according to IB. Now, who has given her access to IB? Only she will know. But in her report, she extensively quote IB, and she recommended a strategy that low visibility, low risks, and bypass the central government. And a report to Kak disile as an Pakistani Nagorik, Ali Tauqeer Sheikh. And she is the wife of a MP from Assam. This is the situation. So now, Jetia Elizabeth Kolban Gogoi was working in Pakistan from 2011 to 2012. Ali Tauqeer Bharatot ahisil Attorney General logot loi, NDMA officer logot loi. Ali Tauqeer used to take Elizabeth also India along with him. So Elizabeth Kolban Gogoi visits, if you see the timeline, from July 13 to March 3, 2012, she visited 3 times from Islamabad to Delhi, accompanied by Ali Tauqeer Sheikh. So Ali Tauqeer Sheikh used to came to India, and Elizabeth is always accompanied by the Ali Tauqeer in his 3 visits out of 13 visits. So we have just ami apunalukok dekhuaisu je how Ali Tauqeer and Elizabeth is a part of international conspiracy. Once you will see that 45 pages reports, when Modi came, they become settled. They said that now we cannot run like this. Central government will not entertain us. So let us go to the sub-national governments. Ar teo report to kak diye? Teo report to diye Pakistani Nagorik Elizabeth Kolban Gogoi. Now let us come to the next part of my presentation. Who is Elizabeth Kolban Gogoi? Let us see. So Elizabeth Gogoi is a British citizen. By religion, she is a Christian lady. So even after marriage to Gaurav Gogoi, she maintained her British citizenship as well as her own religion, Christianity. So nothing has changed. Gaurav Gogoi biya koruar pisot, Elizabeth Gogoi nijor eku porichoy eri dia nai. Tekhet etiao British citizen and teo etiao Christian dharmot biswas kore. Now, Elizabeth Gogoi started her professional career with Senator Tom Udali of America. Now, who is Senator Tom Udali? That is also a very interesting thing. After Bin Laden was captured and killed, America stopped all financial assistance to Pakistan. Now, there was a Senate committee where Tom Udali was the member, and Tom Udali recommended that America should restart financial aid to the Pakistan. So Tom Udali is a senator, he was a senator close to Pakistan, and Elizabeth was trained initially under Senator Tom Udali. We have documents to prove that Senator Tom Udali actually received lot of election donation from George Soros Foundation. So these are on record. We have next page, I have annexed all the links. So the Tom Udali George Sorosor pra toka paisile aru Pakistanok America nirantor sahay kori thakibo lage buli teo report disile Senateot. Bin Ladenok dhara porar pisot America Pakistanok toka dia bond korisile, and Senator Tom Udali restarted the financial collaboration with the Pakistan. So Elizabeth started her career
with this gentleman called Tom O'Daly. Then let us come to her Pakistan trip. So Elizabeth joined Pakistan, lead Pakistan in March 18, 2011. March 18, 2011 tarikhe Elizabeth Gogoi came to Pakistan and joined there as a consultant. Aru jitu contract period asile, the contract period was from March 18 to March 17, 2012. 1 year contract. Teo dormaha kihot asile, prothom 6 mah teo 2 lakh Pakistani toka loisile, second 2 lakh 50,000 loisile. When we confronted her that whether you had a Pakistani account, she said, yes, I had a Pakistani account. We asked her whether you have closed it now. She refused to answer. So we have every reason to believe that that Pakistani account is still alive. But Gaurav Gogoi in his election affidavit has not mentioned about this Pakistani account. So Assam Police যেতিয়া কৈছিলে যে আপুনি 2011 পৰা 2012 লৈকে পাকিস্তানৰ কাম কৰিছিলে মাহত 2 লাখ তাৰ পিছত 2.5 লাখ আজিৰ ইন্ডিয়ান মানিত it will be 5 lakhs যে এই দৰমাহাৰ টকা ক'ত জমা থৈছিলে বলে মই পাকিস্তানী বেংক একাউণ্টত জমা থৈছিলো আমি খুদিছিলো বেংক একাউণ্ট এতিয়া আছে নে নাই she refused to answer তেখেতে আমাক উত্তৰ দিব খুজা নাছিলে now you see an interesting timeline. March 18, 2011 Elizabeth joined lead Pakistan. April 27, 11 she got an appointment letter from lead India within 1 month. First March 18, 2011 she joined lead India for 1 year, but April she got an appointment letter from lead Pakistan. But the appointment letter is such that moi aji appointment dilu kina apuni join koribo 1 bochor pisot. So lead India itaok appointment dile, they may ask se aapko appointment letter diya hu, but aapka joining date 1 saal ka baad. Kahi aapne suna hai aisa appointment letter ki 1 mahina dete hai, lekin unko joining time 1 saal diya gaya. Kyun? So that she can be groomed under Ali Tauqeer for 1 year. She had a valid appointment letter in India, but appointment letter was a very, very interesting that you will come to India after 1 year. Now, who says that send the appointment letter? Bhavna Luthra. So we asked Bhavna Luthra, how you met Elizabeth? Well, I don't know. I just send an appointment letter. Now, Bhavna Luthra says that Elizabeth was physically in Pakistan at the signing of the contract. She signed in India. And implication was laid down a preparatory timeline, which we can call training also under Ali Tauqeer Sheikh. Ji goraki manuhe teok appointment dise Bhavna Luthra, teok ketiao Elizabeth hok logu poa nai. She just sent the appointment letter to Islamabad. Now, appointment letter ki hol? Appointment letter diar pisot there was an agreement between Ali Tauqeer and Bhavna Luthra. Agreement khonot ki likhile je Elizabeth tumar tat Elizabeth ase, but she will be managed by me. It is a part of the agreement. Bhavna Luthra and Ali Tauqeer, these are the parties. They signed the agreement saying, agreement explicitly assigned Elizabeth Calderon the responsibility to build partnership, policymaker research, civil society in India. Pakistan aru Bharator majot sukti hoise.
between Ali Tauqeer and Bhavna Luthra. আৰু সেই চুক্তিৰ আধাৰত Elizabeth has been appointed in India. আৰু what was the job of the Elizabeth? To enter into the civil society, policy makers and researchers. The এই তিনিটা শ্ৰেণীৰ লগত Elizabeth will work. Now, Bhavna Luthrai, আমি সুধিছিলো যে why you signed this agreement with Ali Tauqeer. She gave us a statement. Lead India was brought under ambit of Lead Pakistan solely to facilitate Elizabeth's salary. যে এই এগ্ৰিমেণ্টখন যে হৈছিলে এই এগ্ৰিমেণ্টখনৰ মূল উদ্দেশ্য আছিল এলিজাবেথক দৰমহাটো যাতে পাকিস্তানৰ পৰা পায়. Second, FCRA permission was mobilized by Lead India to legalize Elizabeth's salary. Elizabethe India join কৰাৰ পিছত পাকিস্তান গৈয়ে থাকিলে. কেইবাৰ পাকিস্তান গ'ল আমি দিম আকৌ. She keeps on traveling to Pakistan and every Pakistan trip was sponsored by Lead Pakistan. She is an employee of Lead India. But her Pakistan trip is being sponsored every time by the Lead Pakistan. Second, that as I said, that whenever Ali Tauqeer come to Lead India office, she is always accompanied by our Elizabeth Kolban Gogoi. Now, come to the main issue. Elizabeth was contracted for salary of 2.5 lakhs. But her boss, Bhavna Luthra, her salary is 50,000. The boss, Bhavna Luthra's statement, আমাক দিছে যে মই দৰমহা 50,000 পাওঁ কিন্তু এলিজাবেথক মই দৰমহা 2.5 লাখ দিওঁ. Now you come to the legal provision. Indian FCRA is not for foreign national. So what they were doing, Lead Pakistan is sending money to Lead India, then Lead India is paying to Elizabeth. So to bypass the FCRA regulation, তেওঁলোকে কি কৰিলে যে just to pay salary to the Elizabeth Kolban Gogoi, Lead Pakistan is sending money to Lead India. Lead India is paying to Elizabeth. Etia Pakistanor para foreign donation is never approved in India. The crux is kuno Pakistan NGO Indian NGO toka dibo nuare. This is the only one example when government of India must have allowed at that point of time, before Modi came to power. This is the only occasion. Today, a Pakistan NGO, Assamese NGO toka dibo nuare, Bharator NGO toka dibo nuare because it is an enemy country. But for Lead Pakistan and Lead India to pay the salary to Elizabeth Kolban Gogoi, permission has been obtained that we will take the Pakistan donation. Probably, Home Ministry, this will be the single example when Pakistan FCRA has been agreed and to pay to a foreign national because Elizabeth is a foreign national. The FCRA beneficiary has to be Indian. But in that case, the FCRA beneficiary become a British national and Lead India act as a pass-through. That Ali Tauqeer has transferred the money to the Lead India. Lead India was paying to Ali Tauqeer. These are part of the agreement. Agreement said that तुम हमें पैसा देगा हम इसको तनख्वाह देगा. This is the in the appointment letter itself ये लिखा हुआ है कि your appointment is subject to we getting money from CDKN and Lead Pakistan. Now you see, Bhavna Luthra says that
she was devoid of any specific guideline, deliberately concealed connection to, and now says her salary was entirely funded and channeled through Lead Pakistan. So MP Egorakir, by now she became wife of the Gaurav Gogoi. Gaurav Gogoi married her on 24th September 2013. So a wife of Indian MP, korpora salary pai ase Lead Pakistanor pra. Lead Pakistanor head kun Ali Tauqeer. And entire money is coming from bank account from Lead Pakistan to Lead India. Then Lead India is signing check for Elizabeth Kolban Gogoi. So you see, Lead Pakistan has given during that period only 63.48 lakhs. Total Lead India CDK nor pale total 91 lakhs, and entire amount was paid to Elizabeth Kolban Gogoi. Lead India dui sourceor pra toka pale. Lead India total received 91 lakhs. Amount from Pakistan 63.48 lakhs, and Lead India को जो भी मिला है सारे वो Elizabeth Gogoi को दे दिया है. So out of 19.1 lakhs, 82.41 lakhs has been paid to Elizabeth Kolban Gogoi. These are the bank account of Lead Pakistan and PwC. So Pakistan, these are the date of transaction to the Lead India. Then these are the payment details to the Elizabeth Kolban Gogoi. So Lead Pakistan is sending money and Lead India is paying to Elizabeth Kolban Gogoi. I think in Gutte Bharatot, she will be the only employee who was receiving salary from Pakistan. And Bhavna Luthra admitted in her deposition that this arrangement was only to facilitate salary to Elizabeth Gogoi. Aru teo mur logot kamu nokore. There was that Lead India FCRA accounts we have given. Funding source Lead International, Lead Pakistan, Great Britain poundot receive korisil, and there was this money will be used for salary of Elizabeth Kolban Gogoi that was hide from Government of India. Ki buli loisil je Lead Pakistanor kamor karne ami Pakistanor pra Lead India kamor karne ami Pakistanor pra toka loisu. But actually it was a pass through. Channelizing salary of Elizabeth Kolban Gogoi. That was hide from the MHA. So this is a serious violation of FCRA. Jetia Elizabeth Kolban Gogoi agreement kon apuni sai, will give the copy of the agreement. The agreement has says that she will be directly under the control of the CDKN and Lead Pakistan. We can show it. No? You can see CDKN program, India is part of the overall NS and directed by Lead Pakistan and One Partnership Delivery Alliance. As such, the personnel in the statement of work normally manage and their work overseas and approved by the Asian Regional Director. ऐसे कोई appointment letter अपना लोग क्या देखिस? The C will be managed by the Asian Regional Director, that is Ali Tauqeer. And in the agreement itself, it was written that she is the CDKN program manager, program lead in India. She will be managed and directed by Lead Pakistan. These are the part of the agreement. A sitting MP's wife is being managed by Pakistan. These are the documents which we seized during our investigation process.
এগ্ৰিমেণ্টত কি লিখা আছে যে এলিজাবেথ কলবাৰ্ণ গগৈক ইণ্ডিয়ান অফিচে মেনেজ কৰিব নোৱাৰে she will be control and manage তেওঁক পৰিচালনা আলী তৌকিৰে ইছলামাবাদৰ পৰা কৰি থব তাত ইছলামাবাদৰ নামো আছে so this is a unique employment arrangement so we consider this as a shadow employee of Lead Pakistan because Lead Pakistan is paying her she is reporting to Lead Pakistan that means from 2011 she started up to 2015 these 4 years she was managed by Pakistan salary came from Pakistan and we have all the bank details Lead Pakistan e yat paisa pothua Lead Pakistan e Elizabeth Kolban Gogoi payment kora entire things are in our possession this agreement has also been officially confiscated under relevant section of Indian law and we confiscated it from Lead India office and she herself told us the Bhavna Luthra amak nije koise that she is being controlled by Pakistan and this line clearly indicate next now the important things when she was working in India she used to send confidential report to Pakistan so we are in possession of a 45 pages confidential report which she has authored tat ki likha ase tat reportot assessment shared with Ali Tauqeer Sheikh on policy sense on climate related issues under Prime Minister Narendra Modi. Now that report quoted sensitive IB documents, IB reports, internal policy direction of the government of India. Now report tot ki teo likhisile teo koisile page 14 low risk low visibility strategy recommended advocating Pakistan-based actor to maintain covert operational strategy in India to avoid detection and scrutiny. Low risks, low visibility. This was her recommendation to Ali Tauqeer. Second, Ali Tauqeer ki recommend korisil bypass central government. Yes, Kendriya Sarkarok eti ami bypass koribo lagibo. Kar logot kam koribo lagibo? Je she was of the view that now tension between state and central government will increase after Prime Minister Modi become Prime Minister of India, making Pakistan-based actor aware about the political tension between government of India and state government with underlying recommendation to engage with state government to circumvent central oversight. She herself says that my job is to work with the policy makers and all. So this is her report and we in our paper book you will get the report that her recommendation was bypass central government and work with the sub-national agencies. So Indian MP ejonor poribare enekwa report jodi authored kore who help her? Next, let us see that teo jetia India kam korile, Pakistanor pora to India ahile. Now, etia ami dekha pao je she visited Lead India kam kori thakute teo Delhi pora Islamabad gol 6 bar. She has traveled from Islamabad to India 3 times when she was working with Lead Pakistan. But when she was working with Lead India, 6 bar teo Islamabad goise.
আৰু যেতিয়া চাকৰি বদলালে অক্সফোর্ড পলিসি ম্যানেজমেন্ট এটা বেলেগ এটা অর্গানাইজেশনত সোমালে that time she visited 3 times. So 9 বাৰ ভাৰত আৰু পাকিস্তানৰ মাজত আৰু 3 বাৰ পাকিস্তান থাকোতে ভাৰত আৰু যেতিয়াই তেওঁ যায় তেখেতে এয়ারপোর্টে দি না যায় she always use the Atari border. She used to cross Pakistan probably to make it low key always through Atari. So Indian MP ejonor wife she visited 9 times to Pakistan when she was become formally wife of Gaurav Gogoi. I do not know whether Gaurav has informed his high command or not, but these are the job. And 6 times lead India head Bhavna Pandey amak koise je moi najanu kiyo jai. The manager has given that her controlling officer has said that why she is going to Pakistan, I don't know. I have not seen. Now, why she is traveling so frequently at that point of time between India and Pakistan? So, we are summing up links to George Soros via Senator Tom Udali, employment with lead Pakistan, refused to disclose Pakistani bank account, predetermined employed contract with Lean India, shadow employment arrangement to facilitate salary 500 higher, Bhavna Pandey reporting authority ko 5% higher, primary beneficiary of 82 lakhs from Pakistani FCRA account, no oversight from Lead India management reported directly to Pakistan, transmission of confidential report to Pakistan, report contain reference to secret IB report, advocate low risk, low visibility, recommended bypassing central government via state level, exploited center-state political tension in intelligence report, joint pre-employment travel with Ali Tauqeer, 6th unauthorized visit. Because why we are saying unauthorized? Because her reporting bosse najane kiyo goise. 6 bar unauthorized visit and 3 additional Pakistan visit after she joined Oxford Policy Management. So sitting MP egorakir ghoiniyeke 9 bar Pakistanor logot up and down korise, prior to marriage 3 times, post marriage 9 times. And he is the deputy leader of our Congress Parliamentary Party. So this is what our finding on Elizabeth Kolban Gogoi. Now come to Gaurav Gogoi. So we know that what is his. So Gaurav took a very, very confidential visit to Pakistan. Why we say confidential, I'll tell them. He went to Pakistan in December 14, 2013 and stayed up to December 24. So it was a visit which was there for 10 days. Usually Pakistanot 10 days visitor karne, I mean, you can analyze that Pakistan is not a tourist place that 10 din goi tate thakibo. When he was being questioned in Assamese media that why you have gone to Pakistan, then he said, my wife is working in Pakistan, moi mat logabo goisilu. But Elizabeth Kolban Gogoi came to India on 1st June 2012. She joined Lead Pakistan. So jetia Gaurav Gogoi Pakistanot goisile, Gaurav Gogoi পৰিয়ালে বা পৰিবাৰে পাকিস্তানত কাম কৰি থকা নাছিলে. She was working in India, but Gaurav tried to explain to the Assamese media that my wife was at that point of time in Islamabad. That is why I visited.
But that is false because Elizabeth Kolban Gogoi joined Lead India on 1st June 2012 with headquarters in Delhi. But he visited Pakistan December 14, 2013 to December 2024. Again, to keep the visit a low profile, he decided to go by Atari border. Teo Atari border di par hoy. At that point of time, Gaurav was residing in the residence of Chief Minister Assam. That point of time, his father was Chief Minister of Assam. Assamor Mukhyamantri Bahobhavanot thake. Definitely, it is a very, very important visit. Ami Assamor SB khudisilu de whether you have been informed. They said that we were not informed. So this was a confidential visit. Before, up to December 2013, he was active in social media. On return, December 25th, he started his social media, but that 10 days was digitally, he was silenced. He did not post any photograph of his visit to Pakistan, nothing. He was just out of radar, 3 days. Now, let us come to the more important point. As you know, that there is a set of diplomatic engagement between India and Pakistan, that visa is city specific. Jetia India pra kunuba manu Pakistanot jabo, tar niyam to hol visa will be granted to a city. And when Pakistani citizens come to India, visa is given either Delhi or Mumbai. That's the standard protocol which both the country follow. There is no overall country visa. So Pakistan jabor karne, Pakistan visitor karne kuno visa napabo. Lahore, Islamabad, Karachi, kunoba eta jagat jabor karne visa pai jot kam ase. Teneke Pakistani manu jodi Bharatot ahe, kunoba eta jagar visa pabo. Delhi, Guwahati, Kolkata. He cannot go entire country. Now, see their connection. Gaurav and Elizabeth traveled together on 15 December with a visa stamp, which will show you. You see that visa has said Lahore only. The visa was issued for Lahore. So this is very important thing. Teo kot jabo visa dile, okol Lahore jabo. Kun tarikhe teo gol, 12 tarikhe 12 December teo visa dile, 15 December teo, after 3 days after getting the visa, he went to Lahore. Now, what happened? The Pakistani, next page. The Pakistani Interior Ministry issued a letter saying that he is also allowed to visit Islamabad and Karachi. And that visa amendment happened when already jetia teo Lahorot ase. Eta apunaluke muk kok, jodi ami Londonot jao, mur visa khon Londonor embassy e mati ani muk visa khon dibo niki beleg visa. Apunak ji visa lagibo India te loi jabo lagibo. That visa cannot be changed in Lahore. Suddenly, Lahore, teo Lahorot goi puar pisot, Interior Ministry of Pakistan has issued a letter. Now we want this letter from Gaurav Gogoi. Letter khonot ki likha asil. But you can clearly read, so and so allowed to visit Islamabad and Karachi, White Ministry of Interior Government of Pakistan, letter dated 16/12/2013. So 15 Gaurav arrived in Lahore and 16
Ministry of Interior recognized his presence in Pakistan and invited him, in my language, to Islamabad and Karachi. That point of time he was not MP. Ketiaba ki hoy MP hole, Montri gole, ketiaba embassy might lock pabo pare. He was a simple citizen. Now this letter we want. I will request Gaurav Gogoi to give the copy of this letter to media because a letter to ki likha asile. Why he was allowed to Islamabad and Karachi. Again, you come to the Lahore visa. You said that this visa was issued by Delhi, Pakistan embassy, only up to Lahore. 15 tarikhe by road he reached Lahore. Lahore joar loge loge the condition is changed. Next page. Lahore joar loge loge teo kune contact korile. Who came to meet him? Who talked to him? Whom he contacted there? So the visa immediately expanded to Islamabad and Karachi. Visa khon borhai dile je Islamabadu jabo paribo, Karachiu jabo paribo. By the Interior Ministry's letter. Interior Ministry means what? In Pakistan, that is the Home Ministry. That means Gaurav Gogoi has a live link with the Pakistan Home Department. After this 10 days visit, as we told that 10 days he remained digitally silenced. But after this visit, that person changed completely. How he changed completely, I will tell you. After this visit, after 10 days in Pakistan, the person changed completely. So I appeal to Gaurav Gogoi. We don't need any other clarification. At least give a copy of this letter. And this we have collected from his own passport. It is not that he has surrendered his passport to the MEA to obtain a diplomatic passport. This stamp is there in his own passport. And Assam Police SIT has confiscated that passport. So this is the interior letter was dated 16/12. I will again recall Captain Jintu Gogoi. Jintu Gogoi hotta kora Pakistane, why they will allow Gaurav Gogoi red carpet? Now, অসমৰ মিডিয়াক তেওঁ কেনেকৈ অসত্য কথা কৈছিল প্ৰশান্ত ৰাজগুৰুৰ আগত ইণ্টাৰভিউত মই কেইটামান ক্লাৰিফিকেশ্যন দিছোঁ নেক্সট নাই এইটো আনএনচাৰ্ড কুৱেশ্যন মিডিয়াত উই কেন শ্ব' দ্য মিডিয়া গৌৰৱ গগৈ আমাৰ প্ৰশ্ন আপুনি পাকিস্তানলৈ কিয় গৈছিল পাকিস্তানত মই 2013-14 চনত যেতিয়া মোৰ সেই সময়ত মোৰ সহধৰ্মিনী কাম কৰি আছিল তেখেতৰ লগত নাও কাম বেক সো কেনেকে অসমীয়া মিডিয়া কি কলে যে মোৰ পৰিবাৰে তাত কাম কৰি আছিল নাও কাম সো unanswered question unanswered ha Gaurav Gogoi visited Pakistan 21 months after Elizabeth left her Pakistan's assignment. Ar Prashanto Rajguru ki kole? Je mur wife Pakistanot asil kotha to enekwa easy kori dile. Je mur wife Pakistanot asil karone moi lock koribo goisilu. Her wife joined India 1st June 2012 and she visited Pakistan
they visited Pakistan again on 16/12/2013. So, this show যে কেনেকে আমাৰ মানুহখিনিক অসমৰ সাংবাদিকসকলক তেওঁ কেনেকে মিছলিড কৰি আছে প্ৰত্যেকটো দিনত. So now we want that later. আমি we grill Elizabeth Gogoi. We ask Elizabeth Gogoi that Gaurav with whom in Pakistan? She refused to answer. আমি এলিজাবেথ কলবান গগৈ খুদিছিলো যে গৌৰৱ গগৈ 10 দিন পাকিস্তানত কোট কোট থাকিলে আপুনি আমাক জনাব নেকি তেওঁ কলে মই নজনাও এন্ড আমি obviously ফোর্সও কৰা নাই she is a lady so we suspect that 10 days he was put under some kind of training. Because he was digitally silenced, he was taken to Islamabad and Karachi. You know, Islamabad is the headquarters of Pakistan military. He was supposed to go to Lahore. From Lahore, he was taken to Islamabad and Karachi. Aru jikono Assamia manu jodi visa ji hobo Bharatote hobo. Thailand joar pisot Thailander embassy diye visa khon amend kori dibo niki. Singapore joar pisot Singapore embassy visa khon amend koribo niki. So these are the hard question Gaurav has to answer. Now you see, after he returned, he became MP. Now, what kind of question he put in the parliament? Parliament teo ki khudhe question about the military preparedness, import of hardware and software for defense force, assessment of air squadron and submarine of Indian Armed Force, new rules regarding domestic manufacturers of arms and ammunition. These are genuine questions? Now you see, he asks question, the Pakistan High Commission at epinos hoy ase niki. Bharate Pakistan High Commission at sorangsoa kori ase niki. So these are abstract from his parliamentary question. Epinoses at the Pakistan High Commission of Delhi. Is it for a MP to ask? Then you see, he asks strategies of the nation's water mission area close to that Colvin's area of work, the climate change related questions. Sensitive military question. Gaurav put question in parliament. Apnaloke just you see and think. Nuclear power plants. Quote ase. Uranium reserve in Jharkhand, Meghalaya, Andhra Pradesh, Telangana, Rajasthan, Tamil Nadu, Bihar. Where it is. He was asking about uranium reserve. These are immediately after his Pakistan visit. He was asking about uranium tapping. He was asking about Western Front. He should have asked question on Eastern Front, he being MP from Assam. He was asking question on Western Front. He was asking import of hardware, air squadron, submarine assessment. So as a first time MP, asking government so many confidential matters, can't we link to his 10 days training in Pakistan? Till he come clear, Pakistanot quote asilu. He must reveal all his picture. Pakistanot thoka khomor photo, Pakistanot thoka khomor day to day, minute to minute details. He now must give to the people of Assam and people of India. Because these are questions followed by his Pakistan visit. These are the questions he asks within 1 year of Pakistan visits. Second, he took that delegation to Pakistan embassy also after he came back from Pakistan. He came back from Pakistan, he became MP. Kunuba MP Lora Swalik Pakistan embassy loi jai niki? Have you ever heard a sitting MP of Indian Parliament takes youth to Pakistan embassy?
But all these things happen after his return from Pakistan. Until and unless he clarified about his Pakistan visit, about the Interior Ministry later, we have every right to say that you have undergone a 10-day course. Why you have been picked up from Lahore? Because you have consented, by taking a visa, you consented to visit Lahore. Now who picked up, who blackmailed you to visit Islamabad and Karachi? Have you applied by your own self or it was an offer? Tumi abedon korisila ne tumak nije loi gol. Never forget, he was Chief Minister of a sensitive state, son of a Chief Minister of a sensitive state. So who took him to Islamabad and Karachi? How he spent next 10 days? That people of India must know, people of Assam must know. Otherwise, his every parliamentary question will be seen with suspect. You see that who is the other member of Parliament in India who visited Pakistan embassy with a youth delegation? Juba Hokolok loi, Jubok Juboti Hokolok loi, Pakistan embassy Jua, Bharator Ditiyojon Honkhodor naam ase niki? Now, see the next, it is more dangerous. May 12, 2022, there was no COVID. Ohomor Hangbadik Hokolok teo ako mislead korisile, show the clip. সৰু ছোৱালী জন্ম হল তাতে জন্ম হল যেহেতু কোভিডৰ সময়ত ইয়াত হস্পিটেলৰ অৱস্থা অলপ সংকটজনক স্থিতিত আছিল তো তাইৰ ব্ৰিটিছ পাছপোৰ্ট হল আৰু লৰা ছোৱালীৰ লগত আহা যোৱা কৰোতে যদিও মোৰ লৰা দিল্লীত জন্ম হল তাৰ ইণ্ডিয়ান পাছপোৰ্টটো লৰা ছোৱালীৰ দায়িত্ব বেছিভাগ মাকৰ লগত থাকে আৰু ৰাজনৈতিক পৰিয়ালটো গোটেই দায়িত্ব মাকৰ লগত থাকে তো তেও আমি তেখেতৰ সৰু লৰা ছোৱালী আমি কৈছো যে তুমি মাকৰ লগত থাকা আহোতে যাওতে পাছ যদিও তুমি দিল্লীত পঢ়াওনা কৰা দিল্লীত তুমি ক্ৰিকেট বিৰাট কোহলি ভাল পোৱা জসপ্ৰীত বুমৰা ভাল পোৱা কিন্তু মাকৰ লগত থাকিলে আমাৰ এটো সুবিধা হয় সো কি কৰে মাকৰ লগত থাকিব দিলে so his mother stays where in Delhi only but what he did on March 12 22 he visited the passport office in India and surrendered his son's passport, Indian passport. Show the letter. You see, a MP surrendered his son's Indian passport. How disgraceful. Tat ki likha ase? Sri Gaurav Gogoi has surrendered the passport of his son because he took the nationality of another country. Gaurav Gogoi, he himself visited the passport office and surrendered his son's Indian passport. কিমান দুখৰ কথা হ'ব পাৰে তৰুণ গগৈ নাতিনিয়ে without his consent he is a small boy তো গৌৰৱ গগৈ visited the passport office গৌৰৱ গগৈ passport office ত visit কৰে আৰু লৰাৰ Indian passport surrender কৰে now you come to the next presentation next you see this slide jetia master Kabir Gogoi Indian passport asile his religion was written as a Hindu so when the first elder son has a Indian passport the religion was written as Hindu but when he acquired British citizen they stopped writing
the religion of his son. Now, his youngest daughter, Maya Gogoi, she is having a British passport from beginning, and she declared in before the Indian authority that her religion is Christian. Mother says that I am a Christian. The daughter says I am a Christian. Small girl, they do not know also. May 2020 জন্ম হৈছে 5 years old kids. তো ছোৱালীজনীক জন্মৰ পৰাই খ্ৰীষ্টিয়ান, ল'ৰাজনৰ পাছপৰ্টত হিন্দু আছিলে. Now it has been shifted to blank. That means it is in the process. So you can see the reality. And they are not 18 years. Torun Gogoi religion তেওঁলোকৰ অধিকাৰ হয়, তৰুণ গগৈৰ নেশ্যনেলিটি তেওঁলোকৰ অধিকাৰ হয়. 18 বছৰ পিছত নিজে কিবা কৰিব, nobody will question. But a sitting MP surrendered Indian passport. We can show you that religion blank. Agot religion Hindu asile. In the we will give you the. So? You see, this was written Hindu. When he was holding an Indian passport, he was mentioned as a Hindu. The moment he took the British passport, his religion gone blank. Now show his daughter passport. The family has 3 people having British passport. He is the lone Indian citizen. Saritar family, 3 jone British passport ase. Ejon Indian citizen হৈ আছে. 4 জনৰ ভিতৰত 2 জন খ্ৰীষ্টিয়ান, এজন ব্ল্যাঙ্ক আৰু এজন হিন্দু. Who will be our chief minister? So we have shown you that right from visa anomaly to surrender passport and everything. We are circulating a paperback to you where every documents I have quoted is there in origin. I mean Xerox, but we have certified that as a origin. Gaurav Gogoi passport of Hindus. He is the in his home he will be always in minority. Any motion he cannot pass. He will not be able to pass. So, in parliament also he will be always with the minority, and home also he will be always in minority. No. So, paperback to DD was okay. So, this documentation, as you know, that Assam government has a limitation. We cannot approach RAW. We cannot go to the Pakistan embassy. We cannot requisition the service of Interpol. We believe a deeper connection between Elizabeth Colburn Gogoi, Gaurav Gogoi and Pakistan. And this cannot be simple. Interior Ministry inviting him, visiting his wife, visiting Pakistan 9 times after she came to India, authoring report that Kendra Baddi go to the state, quoting illegally IB reports, then কাম কৰি আছো ইণ্ডিয়াত, salary আহি আছে Pakistan. So these are not easy things to digest, and had it been another country,
probably matter would have been different. But this is all about Pakistan. A gutei kotha to kar logot link Pakistanor logot. So Assam government has yesterday decided that decided to hand over the case to the MHA, Ministry of Home Affairs, aru Ministry of Home Affairs ok ami request korim to push for appropriate investigation. And ji result ahe, amiu result khinik raijor agot janaboloi bhal pam. So we recommended a national level proof. Yesterday cabinet has passed. So I am open to any question. Prior to 2014. Ek minute, one by one. Prior to 2014, there must be someone very higher ups who might have been involved. You know, like otherwise these informations, such classified informations. So you see, FCRA clearance for Pakistani donation. It is not a easy things to happen in India. So I have every reason to believe that in between 2011 to 14, there must be another handler. Apart from Ali Tauqeer and Elizabeth, there must be another guy who is connected to the higher up, because I can vouch getting Pakistani FCRA, Pakistani donation in India, it is a simply impossible thing. Bharatborkhot Pakistanor NGO toka dan koribo. It can be rotated through British or America. But directly Islamabad to Delhi toka hibo, government of India will allow. It cannot happen until and unless somebody is there who is very close to the then establishment. बताइए ये जो आपने कहा कि एलिजाबेथ ने पाकिस्तानी अकाउंट के बारे में सच नहीं बताया है और एमपी होने के नाते उन्होंने एफिडेविट दिया है, उसमें जानकारी नहीं दी है, तो चुनाव आयोग तो आप कह ही सकते हैं कि इसका मेंबरशिप कैंसिल करो। आप देखिए, ये तो आज हमें आपका पास शेयर किया हूं, बिकॉज दिस इज अ रिजल्ट ऑफ ए इन्वेस्टिगेशन. अभी डेफिनेटली जो लोग ने गौरव गोगोई का साथ चुनाव लड़के हारा है, now they have right to apply to the election commission, because they have not disclosed completely the Pakistan as well as a UK account, and he said that she is working in a local NGO. So in the affidavit, true picture was not given. So definitely the candidate who lost the election with Gaurav Gogoi definitely will approach election commission, because false affidavits lead to 1 year imprisonment. मेरा एक सवाल है, did you not अनिरुद्ध बोलो, एक एक करके, I have time, आराम से जाए. Mr. Minister, at the time when Elizabeth was walking and when she quoted the IB report, at that point in time Gaurav Gogoi was not the At that point of time, he became MP. At the time of signing the report, Gaurav was MP, because this report was sent when Prime Minister Modi became Prime Minister. And Gaurav also became MP in that period itself. How she got access to this? This is we have asked. She said, "नहीं, मैंने open source से मिल गया." But IB report cannot get from open source. So this matter need to be investigated. That is why I am of the view that more than the IB report, getting Pakistani money into India is not a easy thing. Now there must be someone, and suggesting that bypass federal government, go to the state. These are the things very, very internal to India. When you report those things to Pakistan, you must be helped by someone. एक सवाल इधर से, नीरज बात आओ, प्रोविन. During this investigation and after all the findings, did you not consider grilling Gaurav Gogoi and asking Center to book Mrs. Elizabeth for FCRA violations? Gaurav Gogoi ami interrogate kora nai, purely because he is a sitting member of Parliament, deputy leader of the
opposition party. We left the job to the central government agency. But if central government somehow asks us to continue with the case, then definitely we will call Gaurav. But at this stage, we did not interrogated him, showing some kind of respect to his position. Sir, if we had so much, sir, excuse me, sir, if we had so much. अरे एक तो देखिए, एक ऑपरेशन सिंदूर में समय एक यूट्यूबर खाली पाकिस्तान घूमने गया था और अपने वीडियो वगैरह अपलोड भी करते रहा. शी वॉज नॉट सेइंग दैट मैं नहीं जा रहा हूं, वो तो एडमिट कर रहा था कि मैं जा रहा हूं. ये तो डिजिटली भी साइलेंस रहा, किसी को पता कि भी होने नहीं दिया जब तक ये घटना नहीं हुए. तो अभी आप बोल सकते हैं आप अरेस्ट नहीं क्यों किया. चुनाव का पहले ऐसा स्टैंड लेना, इट इज नॉट ए वेरी इजी जॉब, बट दिस इन्वेस्टिगेशन विल डेफिनेटली लीड टू सम हार्ड एक्शन. मेरा सवाल है, मैं इधर से मैं एक करके So actually, I was about to ask the same question that he has asked, but just to take it forward. So is it that it could hamper the electoral fortunes of the party? That's why you are not acting against Gaurav Gogoi. Look, if I arrest him now, I will be accused of political that Himanta Biswa Sarma is doing politics before election and all. So, as we have handed over the case to MHA, I am sure that logical conclusion will take place. Of course, now there will be a lot of demands from people also after I reveal today everything. So let us see. We'll examine. We'll take it to the logical conclusion. But arresting at this stage is a hard step. We don't want to take. We'll go step by step. Sir, from the last, sir. From the last, yes. Yeah. Sir, if we had so much information, why didn't you approach the central government earlier? Given the sensitive issue of national security, a central inquiry should have been already initiated. But I think our police was doing a better job. So, state police was doing a better job. Can you imagine any other state police to get hold of those such documents? Can you imagine anybody will get the Gaurav Gogoi's passport without interrogating him? So you must compliment SIT of Assam for a finer level of inquiry. Gaurav Gogoi's pocket of thoka passport we accessed it. So it is not a easy thing. Amar Assam police or SIT bahut korise. But to take to the next stage, once we examined the report in cabinet yesterday, we found that यहाँ से आगे हमें नहीं करना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट को देना चाहिए. So yesterday cabinet in its wisdom to take a decision to refer the matter to the central government. But SIT has also recommended under what section we could have filed such sheet. So those are also there. When you see the report, we are going to give you the copy. They have already recommended the actions that under this section we can file search sheet against Gaurav Gogoi, Kolvan and Ali Tauqeer. But we need a higher level of inquiry because you see, if from India he is going to Pakistan, we can capture. But if that lady has visited Pakistan from London, we cannot capture. Aji apnaluke sabo, Elizabeth Kolban Gogoi visited Pakistan 9 times from India. But how many times she visited Pakistan from London, that our system do not support. That we have to take it from Interpol. Because our system, our computer, our system can only track if you are leaving from a station of India. Etia apuni jodi aji, say moi as a individual, moi jodi aji America golo, America pra jodi moi Pakistan golo. Muk India cannot track me. Simply I have to say my passport is lost. The stamp will be erased. So,
Interpol or other international agencies' help is required. That is why Cabinet in its wisdom has decided to refer the matter. But otherwise also we have material to succeed him. सर मैं नमस्कार, मैं एनडीटीवी से। सर जिस तरीके से हम सभी जानते हैं गौरव गोगोई का क्या कांग्रेस पार्टी में क्या दर्जा है, जिस तरीके आपके इन्वेस्टिगेशन दर्शा रहा है और जो समय की आप बात कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि ये कांग्रेस हाईकमांड जिसके साथ उनका करीबी रिश्ता है और उस तथा जो सरकार थी, ये सब जानबूझकर चुप रहा या फिर वो शील्ड कर रहे थे गौरव गोगोई को? आप देखिए, इफ यू कंपेयर गौरव एपिसोड विद गांधी फैमिली, after Rajiv Gandhi became MP, Sonia Gandhi became Indian citizen. So I do not appreciate Gandhi family, but I want to draw two comparisons. Rajiv Gandhi did not allow Rahul and Priyanka to be citizens of Italy. Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi, Rajiv Gandhi, Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi, Indian citizen kori rakhisile. And his wife, the moment he became MP, she surrendered Italy's passport and took Indian passport. Now you contrast Gaurav. Gaurav's wife continued to be Britishers till today, even after he became a third-time MP. And instead of making her children Indian, his children Indian, he himself went and deposited passport, saying that proudly my sons and daughters are now British. So Rahul should compare his own story with Gaurav and take appropriate action. That is what I can wish. Because the comparison, बहुत दूर जाना क्या जरूरत नहीं है, अपना फैमिली में ही कंपैरिजन है। आप देखिए, सोनिया गांधी कभी इटालियन था, इसलिए भारत का लोगों ने इसको प्रधानमंत्री होने ही नहीं दिया। और हमेशा यह सवाल उठते रहा कि व्हाई सोनिया टुक सो मच टाइम टू सरेंडर इटालियन पासपोर्ट। बट हमारे युवराज को आप देखो, वो तो उल्टा कर रहे हैं। बेटा बेटी को भी ब्रिटिशर्स भी बना रहा है, अपना धर्म से भी दूर कर रहा है, और साथ में अपना बीवी को कभी भारतीय बनाने का चेष्टा भी नहीं किया। सो अभी मुझको कुछ बताने का जरूरत ही नहीं है। राहुल शुड कंपेयर हिम विद गौरव एंड टेक एप्रोप्रिएट एक्शन। अमित भाई, एक सवाल ये है कि एक तो उनका ये बार-बार एक तरह से कांग्रेस भी कह रही कि ये पूरा जो डिस्कशन इसमें भी लेट आप लोगों ने किया, शुरू भी लेट किया, ताकि इलेक्शन के दौरान भी एक तरह से एक प्रेशर बना रहे पूरे कैंपेन में कि गौरव गोगोई और कांग्रेस इस तरह से पूरे मामले में आपने कहा कि 10 दिन की जो कोर्स की बात कर रहे थे, इस तरह का कोर्स होगा। ये देखिए, इस्लामाबाद और कराची में देखने के लिए क्या है? बिन लादेन को देखना, और क्या है देखने का? कहाँ लादेन मरा था, यही तो देखने के लिए जाने का जगह है। और क्या जगह है बताइए? तो कोई व्यक्ति 10 दिन, पाकिस्तान आपको भी मैं भेजूं, अब 10 दिन क्या करेगा बताओ? एक दिन लाहौर में घूमा, एक दिन कोई दूर जगह में घूमने का बाद अरे यहां तो रहने का माहौल ही नहीं है, चलो। तो अब 2 दिन में आपको मैं जबरदस्ती भी लाहौर भेजूंगा, अब 2 दिन का ऊपर नहीं रहेगा। एक व्यक्ति 10 दिन रहता है और डिजिटली साइलेंस हो जाता है, मतलब क्या? कहीं तो जाके मेडिटेशन किया होगा। तो कबा तो ध्यान करिए सिले। अभी देखिए, ये रिपोर्ट हमें 10 सितंबर को मिला, और ये रिपोर्ट का बाद प्रेजेंटेशन बनाना, कैबिनेट को ब्रीफ करना, हम लोग सितंबर महीना में इसको पब्लिश करने के लिए रेडी रहा। बट इन बिटवीन हमारा असम में सितंबर को लेके आज तक जो जुबिन का डेट के लिए हम लोग एक अलग दुनिया में चला गया। अगर सितंबर से अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में मैं ये बात करने जाता था, लोग मुझे ही मारते थे। तो बिकॉज ऑफ द पिकुलियर सिचुएशन ऑफ असम, लोगों को मानना था कोई रिपोर्ट ही नहीं है। ये रिपोर्ट हम ऐसे लेके बैठा रहा, इसलिए ये देने के लिए जगह नहीं था, लोग नाराज हो जाते थे।
अगर ये मैं सितंबर में ही होम मिनिस्ट्री को दे देते थे शायद आज आपको और खबर कुछ ज्यादा ही मिलते थे. एक्चुअली आई लॉस्ट आउट. मैं तो पहले ही अगर भारत सरकार को दे देते थे तो आज मुझे बोलने के लिए और कुछ होते थे. मैं तो 50% नहीं 20% बोल रहा हूं. I could have done much more information. I'm Gopi from INS. So what about Lead India? Have they been under scrutiny? Where are they still getting their funding from? If you could tell us something about that. This is another very important aspect. Lead India today is not getting money from Lead Pakistan. That was the only time when Elizabeth was in the job. Only that point of time, Lead India received money from Lead Pakistan. But after she exited and she shifted to Oxford Policy Management, another NGO, they stopped getting fund from Lead Pakistan. However, normally, अगर कोई लोगों को पाकिस्तान से मिलते थे, पीछे में उनको वो blackout हो जाना चाहिए था. So how that scrutiny is not happen in that case, this is also another aspect. नॉर्मली अगर एक बार किसी ने पाकिस्तान से पैसा लिया भारत सरकार उनका FCRA कैंसिल करता है. हाउ इन दिस केस दे अवॉइडेड इट. प्राइमरीली 2013 तक हमारा पास कोई कंप्यूटर का सिस्टम नहीं था. 14 से ही ये एक सिस्टम में लाया गया. 13 तक मैनुअल था. प्रोबेबली हमारा रिपोर्ट जाने का बाद लीड इंडिया विल ऑल्सो कम अंडर स्क्रूटिनी. Sir, I'm Piyush from India Today. Sir, you have shared that a lot of information was shared with Pakistan. I want to know that has the SIT been able to identify where this information was used? Was it used for carrying out any anti-India activities by Pakistan? We have found when we searched Lead India, we found that this 45-page report, we suspect that this is the report which was given in 2014. But there must be many other things, because if you see her profile in the agreement, she was asked to work with civil society and policymakers. She was in Pakistan. Pakistan se she came to Delhi. Salary was coming from Pakistan. And she was asked to coordinate with whom? Policymakers and civil society. तो पूरा एस्पियोनेज जैसा बात हो जाता है कि हमें आपको भेजा हूं आप ये काम करो. वी शुड हैव गेट मोर. बट हमारा एक असम पुलिस का जो लिमिटेशन है उनके लिए वी कैन नॉट ब्रेक द इंटरनेट. 14-15 का हम टेलीफोन को भी नहीं कर पाता हूं. स्टेट गवर्नमेंट है जुरिडिक्शन ओनली अप टू 2 years. अभी कितना बार इस्लामाबाद से बात हुए थे. तो अगर ये इन्वेस्टिगेशन 2016 में होते थे, we could have get lot of Pakistani contract from the mobiles, because फोन होते थे, नंबर आ जाते थे. लेकिन स्टेट गवर्नमेंट को अभी खाली 2 साल का ही लीगेसी रिकॉर्ड लेने का अनुमति है. दैट इज व्हाई आई एम श्योर एक बार 2011 से 16 तक टेलीफोन रिकॉर्ड्स और अदर इलेक्ट्रॉनिक्स थिंग्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पास आ जाते हैं तो बहुत कुछ खुल जाएगा. हम तो लिमिटेड काम किया बिकॉज आवर कॉन्स्टेंट. यस यस আৰু আলি অফিচ চেক আছিলে এছিয়াৰ ডাইৰেক্টৰ. গতিকে এছআইটিয়ে গোটেই ইনভেষ্টিগেশ্যনটোৰ সময়ত যোনটো চিডিকেএনৰ ফাণ্ডিং সেইটো সম্পৰ্কত কিবা আমি উই আৰ কনচাৰ্ণ উইথ লিড পাকিস্তান এণ্ড লিড ইণ্ডিয়া. চিডিকেএন ইজ এ অৰ্গেনাইজেশ্যন যাৰ ব্ৰিটিছতো হেডকোৱাৰ্টাৰ আছে. এতিয়া আজি যদি মই এই ঘটনাটো নাজানিলোহেঁতেন, যোৱাকালি যদি মোৰ ওচৰত এনেকুৱা প্ৰপ'জেল আহিলেহেঁতেন যে গুৱাহাটীৰ ৱেষ্টটো আমি ক্লিন কৰি দিম, মইতো তেওঁক লৈ ললোহেঁতেন. আনটিল আনলেছ somebody points out, তো মই কেনেকৈ গম পাম? কালিলৈকেতো মইতো গৌৰৱ গগৈৰ বিয়া ময়ে খাব গৈছোঁ, এলিজাবেথৰ বিয়াটো ময়ে খাব গৈছোঁ.
আজিৰ পৰা যদি কোনবাই লয় হি ইজ এ সাসপেক্ট কিন্তু যেতিয়া দে ওয়ার লুকিং লাইক এ ভেরি অনেস্ট পিপল হু নোজ দ্য বিহাইন্ড দ্য স্টোরি আজি যদি মোৰ তাত জাৰ্মানীৰ পৰা এটা কোম্পানী আহে মোক কয় যে মই গোটেই গুৱাহাটীখন এনেকে সাফা কৰি দিম তো মইতো আই এম জাষ্ট এ কমিশনাৰ অফ এ মিউনিচিপাল কৰ্পোৰেশ্যন হোৱাই আই উইল নট টেক দেয়াৰ এডভাইস ইফ দেয়াৰ প্ৰজেক্ট ইজ গুড বাট টিল 2013 as I told you কোনোবা এজন সেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ মানুহে তেওঁলোকক হেল্প কৰি আছিল যাৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ ওপৰত নিগেটিভ ৰিপৰ্ট আইবিএ পঠুৱাই নাছিল This happened in 2013, not 2014. 2013 Delhi পৰা আইবিৰ পৰা এই গোটেই ঘটনাবিলাক উল্টাই তেওঁলোকক সাপোৰ্ট কৰি আছিল যে গোটেই বিলাকক সাপোৰ্ট কৰি আছিল নহলে পাকিস্তানৰ পৰা পইচা আহা দিনাখনে এৰেষ্ট হ'ব লাগিছিল তো এৰেষ্টটো নহল গতিকে সেই কাৰণে যিটো আপোনালোকে কিবা আহমেদাবাদৰ প্ৰতিদিনে ষ্টৰী এটা কৰা মই গম পাওঁ বাট মই ভাবো জিন্তু গগৈৰ বলিদানৰ ফালে চাই আমি এইবিলাকত নুজুৱাই ভাল কিয় পাকিস্তান আমাৰ চিৰবৈৰী আৰু পাকিস্তানৰ ঘটনা শুনাৰ পিছত অমুকেও দিছিল তমুকেও কৰিছিল তমুকে কিবা কৰিলে বুলি আমি কৰিম নেকি তো মই ভাবো যে এইটো এটা বিথা প্ৰচেষ্টা মানুহৰ ৰন্ধে ৰন্ধে এন্টি পাকিস্তানী সোমাই আছে গতিকে কোনোবাই যদি ভাবে যে ইন্টেৰিয়ৰ মিনিষ্ট্ৰীৰ ইনভাইটেশনত যোৱা মানুহজনকো মই পাকে পকাৰে বসাব চেষ্টা কৰিম মই ভাবো মানুহে চাই থাকিব Sir, Payal, you're from Network 18. Payal, मैं आता हूँ এইটোতো আজিৰ এতিয়া মই এই 2 মিনিটৰহে কথা আপোনালোকক জনোৱাটো কালি কেবিনেটে চাইছেহে গতিকে ইয়াৰ ফলো আপ একশন বিলাক এতিয়াৰ পৰা তপন গগৈয়ে মোৰ প্ৰেছ কনফাৰেন্স শুনি তপন গগৈয়ে কমপ্লেইন দিব লাগে ইলেকশন কমিশনত আজিহে আপোনালোকক এই ৰিপৰ্টটো কালিলৈকে কাৰো হাতত নাই তপন গগৈ কেনেকৈ জানিব যে তেওঁৰ পাকিস্তানী একাউণ্ট এটা আছিল বুলি এতিয়াহে জানিব গতিকে যি হ'ব আজিৰ পিছত হ'ব নহয় এতিয়ালৈকে ৰিপৰ্টটো মই কেবিনেটৰ কাকুকে দেখুৱা নাছিলো কালি ৰাতিহে আমি দেখুৱাইছো গতিকে আপোনালোকে কৈছে যে অমুকক জনাইছিল নেকি কৰিছিল নেকি আজিৰ পৰা আমি কৰিমহে ৰিপৰ্টটো আপোনালোকক দিয়াৰ পিছত কাৰণ মই কমিট কৰি থৈছিলো যে ৰিপৰ্টটো আপোনালোকক আগতে দিম মই পায়েল The fact that you're referring this case to the MHA, are you going to be asking for a time-bound inquiry? Because otherwise you will be accused of just using this as a poll gimmick. And how will you assure the people of Assam that you will take this case to its logical end? I have no audacity to dictate Amit Shahji. Best I say. No, that is what. He is a more nationalist than me. So you can expect fireworks from him, obviously, because if I do not want to show him that, look, I am more patriot than you. So I think that once the ball is in his court, these will be played out in as per the rule of the law, as per the ground rule. Man. Sir. ইয়াত আমি সেকশন বিলাক ৰিপৰ্টটো দেখিলে পাব যে কোন কেটা সেকশনত আজিও আমি বুক কৰিব পাৰো কিয় কৰা নাই কাৰণ আজি যদি কৰো আধা হৈ থাকিব নহয় মইতো বাৰে বাৰে কৈছো যে এই ইনভেষ্টিগেশনটো অসম পুলিচে কৰা বস্তু নহয় আমিতো ধন্যবাদ দিব লাগিব যে অসম পুলিচে ইমানটো কৰিলে যেনেকে আপোনালোকে যিকোনো ইনভেষ্টিগেশন এটা সিবিআইক দিব দাবী নকৰে জানো যে অসম পুলিচে এটা অলপ দিন কৰাৰ পিছত আপোনালোকে কি দাবী কৰে যে সিবিআইক দিব লাগে সো আজি মই সিবিআইক দিছো বা এনআইক দিছো এটোটো আদৰণীহে জনাব লাগে বিকজ দে উইল গিভ এ প্ৰপাৰ চাৰ্জ শিট তেওঁলোকৰ লগত মই মেইন আমাৰ অসুবিধাটো কি মই আকৌ এবাৰ কৈছো ৰাজ্য চৰকাৰে 2 বছৰলৈকেহে টেলিফোনৰ ডেটা ল'ব পাৰে কিন্তু গৌৰৱ গগৈ লাহোৰত যোৱাৰ আগতে টেলিফোনত কাৰ লগত কথা হৈছিল এলিজাবেথে কাৰ লগত কথা পাতিছিল সেইকিদিন তেওঁ দিল্লীত কাৰ লগত কথা পাতি আছিল ৰাজ্য পুলিচে ইয়াক উলিয়াব নোৱাৰে কাৰণ আমাক কোৱা হৈছে যে 2 বছৰতকৈ অধিক লিগেসি ডাটা ষ্টেটে ল'ব নোৱাৰে সো সেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে হি এইটো লিগেসি ডাটা ল'ব পাৰে
সেই কাৰণে আজি যদি মই চাৰ্জশ্বিট দিওঁ ইট উইল বি 25%. ভাৰত চৰকাৰে চাৰ্জশ্বিট দিলে ইট উইল বি 100%. Sir, Shalini from ANI. Sir, I'll coming. Shalini, I'm coming just. विकास चंद्र न्यूज नेशन से मेरा सवाल है कि जो असम पुलिस की फाइंडिंग है उसमें आया है कि वो पाकिस्तान गए, आपने कहा कि हम डिटेशन करने तो गए नहीं होंगे, आए वो सांसद बन गए, उसके बाद उन्होंने कई सारे सवाल पूछे जो बहुत ही संवेदनशील थे, सेना से जुड़े हुए थे, न्यूक्लियर प्लांट से जुड़े हुए थे, तो क्या वहां से आने के बाद वो पाकिस्तानी एजेंट की तरह से काम कर रहे हैं? मेरा लगता है अनलेस गौरव गोगोई डिनाई, इसमें दो बातें होते हैं. अगर काल गौरव गोगोई बता देते हैं कि मैं पहला दिन कराची फोर्ट गया था, सेकेंड डे में जिन्ना का ये देखने गया, थर्ड डे में वो फलाना मंदिर को देखने गया, ऐसे अगर वो विथ फोटोग्राफ बता देते हैं उनका 10 दिन का जर्नी, तब तो मैं ये सब नहीं बोलूँगा कि वो पाकिस्तान का जासूस है वगैरह है. लेकिन वो कुछ नहीं बताएगा तब तो आंसर क्या होगा? तो 10 दिन जरूर आप कुछ ट्रेनिंग किया होगा, नहीं तो ये सारे क्वेश्चन आपका दिमाग में कैसे आया बीइंग द फर्स्ट टाइम MP. तो द बॉल इज इन गौरव गोगोई's कोर्ट, नॉट इन माई कोर्ट. तो गौरव गोगोई को बताना है 10 दिन मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का आतिथ्य में आप कहां कहां गए थे, बिकॉज मैं तो लेटर भी आपको दिखा दिया. नाउ इट इज गौरव हु हैज टू आंसर कि मैं 10 दिन कहां था. ये मैं तो नहीं बताऊंगा, लेकिन वो नहीं बताएगा तो मैं क्या बताऊंगा? भाई तुम ट्रेनिंग करने गया था इसलिए तुम नहीं बता रहे. सो बॉल इज इन हिज कोर्ट. अभी 3 बजे आप लोगों को बुला के बोलना चाहिए था कि 10 दिन में इधर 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 गया था, तो अब मैं उनको कोई आरोप नहीं लगाऊंगा. लेकिन अभी उनका ऊपर ये पूरा रेस्पॉन्सिबिलिटी गोज टू हिम टू एक्सप्लेन हिज विजिट. इंटीरियर मिनिस्ट्री का लेटर में क्या था, कैसे लाहौर में आपको किसने मुलाकात किया था, किसने आपका वीसा चेंज करवाया, तो ये सारा बात कौन बताएगा? बीइंग द रेस्पेक्टेड डिप्टी लीडर ऑफ द अपोजिशन पार्टी, वही तो बताना पड़ेगा ना. और जब तक वो नहीं बताएगा तब तक मैं कुछ नहीं बोलूंगा. अगर 10 दिन तक वो नहीं बताएगा तब तो मैं बोलूंगा जरूर आप ट्रेनिंग करने गए थे. Dada supplementary. Sir, as you mentioned about this report, as you alleges that this is a national threat for the nation, what I wanted to ask is September में ये report submit हुई थी and you were supposed to revert back. You mentioned about the Zubin also, which was related to the state people. But this is a national threat. इतना time sir क्यों लगा? क्या वजह? ये तो नहीं कि आप असम नहीं देखा था. अगर मैं ये करते थे ना मुझको मार देते थे. But sir, this is a matter of investigation, sir. ठीक है, आप असम नहीं देखा इसलिए आप ये क्वेश्चन किया. 10 लाख लोग थे रास्ता में, तो इट वाज सच ए नेशनल लॉस. तो जुबिन का देहांत हमारे लिए इतना पेनफुल था, ये सब देखने के लिए भी वो समय माहौल नहीं था. तो इफ आई हैव टू प्रायोरिटाइज दोनों का बीच में, आई प्रायोरिटाइज जुबिन. अगर उसमें मेरा गलती है तो मैं नहीं जानता हूं. जब दोनों का बीच में कभी कभी एक चीफ मिनिस्टर इसको प्रायोरिटी करना पड़ता है, वो समय अगर जुबिन का इश्यूज को मैं प्रायोरिटी नहीं करता था, चार्जशीट नहीं देते थे, लोगों को अरेस्ट नहीं करते थे और ये सब में जाते थे, हम लोग यहाँ अभी बैठ भी नहीं रहते थे. अभी तक यहाँ अलग दुनिया में हो जाते थे. तो that is why Assamese journalist knows what was the situation. মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় একেবারে সৰু প্ৰশ্ন এটা আছে. একেবাৰে Honorable Chief Minister, referring to your referring to your answers, that during this period when Gaurav Gogoi was visited Pakistan December 13 to December 24, 2013, at that time Union Home Minister was Sushil Kumar Shinde, and Gaurav Gogoi was only in Delhi with the most of the time with the official residence of Chief Minister of Assam. So how do you think that during that time the Home Ministry, both the state government as well as center, they have been failed to track the movement of son of a Chief Minister? At that time he was not MP. Yes. Simple thing that these people could not get Pakistani donation without सपोर्ट ऑफ समबडी इन दिल्ली. अगर एक सीएम का बेटा पाकिस्तान जाते थे, ये यू कैनॉट से दैट इट कैन गो लाइक दैट, बिकॉज जब अटारी बॉर्डर में पास हुए थे उनका पासपोर्ट का डॉक्यूमेंटेशन भी हुए थे.
IB should have got the alert और उनको आने का बाद पूछना चाहिए था लेकिन ये जे गुटे काम बिलाक no whole that is why we feel that there is some other actor also who was protecting these people নহলে পাকিস্তানৰ পৰা ইন্ডিয়াত যদি আজি আপোনালোকৰ একাউণ্টত 10 টকাও আহে পাকিস্তানৰ পৰা you will be summoned next day by the police because it is immediately tracked definitely Indian side hobo lagibo because 9 bar Ali Tauqeer dore manu ejon 13 bar India ta ahibo kune visa dibo aru jidina khone Modi government ahile teo naha hoibo I show you the timeline Ali Tauqeer India ketia leke ahise 2013 jidina khone Modi sarkar ahi gol teor visa nuhua hoibo 13 bar Pakistani manu India ta ahibo pare niki except a member of cricket team নহলে কোনে আহিব পাৰিব ককসন ha aap kuch batao sir just adding to one point sir just adding to one point because we have seen now आपने अभी जो जवाब दिया था आपने कहा था कि अभी मैं इंतजार करूंगा कि गौरव गोगोई बताएं कि उन्होंने 10 दिन वहां पर क्या किया अगर गौरव गोगोई सामने आकर के बताते हैं कि उनके साथ में कुछ हनी ट्रैप हुआ या उनको ब्लैकमेल करके सारा काम हुआ तो क्या असम सरकार विल यू सपोर्ट असम गवर्नमेंट का सपोर्ट करेगी फिर गौरव गोगोई को देखिए गौरव गोगोई एक असमिया व्यक्ति है अगर कोई अंडर प्रेशर में यह काम कर रहा है जैसे अपना बेटा का धर्म परिवर्तन अपना बेटा का पासपोर्ट परिवर्तन ये बहुत इजी डिसीजन नहीं होता है अनलेस यू आर ब्लैकमेल बाय समबडी ये बहुत इजी निर्णय नहीं होता अगर मुझको कोई मेरा वाइफ आके बोले कि मेरा बेटा को तुम आज यू मेक हिम सिटीजन ऑफ यूके एंड आई एम एमपी ये निर्णय लेना इजी बात नहीं है असम का मीडिया को क्या बोला कि कोविड हो रहे थे वो उधारी थे तो बना दिया बट वी फाउंड आउट द टाइमलाइन इट वाज इन 22 तब कोविड भी नहीं था तो देखिए अनलेस ही इज ब्रेन वॉश कंप्लीटली नहीं तो कौन भारत का आप बताओ प्रियंका गांधी ने अपना बेटा को ब्रिटिश बनाया है मैं कोई दूसरा का एग्जाम्पल नहीं देना चाहता हूं मैं गांधी फैमिली का ही एग्जाम्पल दे रहा हूं तो ये बात बहुत दुखजनक है ये कोई मेरे लिए बहुत गर्व का बात नहीं है इसलिए ये जो बातें मैं बोल रहा हूं मेरा एक असमिया का ऊपर मैं बोल रहा हूं सो उनको अगर मदद चाहिए तो मदद सब करेगा लेकिन मेरा लगता है दीज आर वेरी वेरी अनयूजुअल इसलिए अपना दोनों बेटा का धर्म परिवर्तन हो जाए आपका सिटीजनशिप परिवर्तन हो जाए दीज आर नॉट मैटर व्हिच यू कैन डाइजेस्ट इजीली You spoke about digital silence of Mr. Gogoi. Has investigation agencies approached him, questioned him, and and if not, did they get a special permission to question a sitting MP? We do not require any permission from anybody, but on our own, we have not interrogated Gaurav Gogoi. We have interrogated his wife in his own residence. She cooperated, but she refused to give answer in certain issues. But of course we interrogated her, but we did not interrogate Gaurav Gogoi, and we want that things to be done by the central government agency. मुख्यमंत्री महोदय एक सवाल है इसमें साथ मैं आपका पास भी आता हूँ এই ফটোখনত থাকা যিজন অৰ্গেনাইজাৰ আছিলে ৰোজিৰ নামটো কি আছিল তো গৌৰৱ দাস গুপ্তা was another organizer we interrogated him and he said that this was completely brainchild of Gaurav Gogoi the co-organizer Gaurav Das Gupta we interrogated him and we asked Gaurav Das Gupta names of the other children but he said that मैं भूल गया so we put him under lot of interrogation but he did not disclose all the names but basically he said that Gaurav लेके गया हम लोगों
इश्यूज वही मतलब गौरव दासगुप्ता का स्टेटमेंट है हमारा पास, आपको मैं दे दूंगा क्या लिखा है. स्टेटमेंट आसे ना गौरव दासगुप्ता. हाँ, तो दैट वी कैन मेक अवेलेबल टू यू. सर इधर ले रहे सर, आपकी एसआईटी रिपोर्ट देख के लग रहा है कि एसआईटी ने तो फैंटास्टिक काम किया है, लेकिन आप जो कह रहे हैं जैसे सितंबर में रिपोर्ट आ गई तब पेंडिंग रखा गया क्योंकि जुबिन जो कि अनडाउटेडली नेशनल लॉस था, लेकिन एक मुख्यमंत्री कैसे ये कह सकते हैं कि नेशनल इंटरेस्ट का इतना सीरियस इशू, सुन लीजिए सर, लेट मी कंप्लीट, उसको तब पेंडिंग रखा, गौरव गोगोई से इंटरोगेट नहीं हुआ, उनकी वाइफ से ठीक से कॉपरेशन नहीं कर रही है, ठीक से पूछताछ नहीं हुई, और अब इलेक्शन के ऑप्टिक्स से देख रहे हैं कि इलेक्शन के लिए खराब हो जाएगा. आप देखिए वो समय करने का कोई माहौल ही नहीं था सामने. आप आज इस सिचुएशन को आप एनालाइज भी नहीं कर सकता है. वो समय अगर ये सब मैं करने जाता था, जो हालत होते थे असम को, मैं आपको बता भी नहीं सकता हूं. असम हैज सीन समथिंग व्हिच नेशन हैज नॉट सीन एट ऑल. तो वो समय बाकी सब काम सेकंड में थे, और उसका मतलब वो वाला सिचुएशन और आज का साथ आप लोग बात भी नहीं कर सकते. अगर ये क्वेश्चन आप करते थे ना, वो समय लोग आपका घर में आ जाते थे कि आप ऐसा चाहते उस समय ये सब करें. तो दैट वाज ए सिचुएशन व्हिच नोबडी कुड कॉम्प्रीहेंड, और बहुत ही अलग सिचुएशन थी. और गौरव गोगोई को हम जानबूझ के इंटरोगेट नहीं किया, बिकॉज हमको लगा कि ठीक है कोई लोग मुझे ये एक्यूज ना करे कि आई एम गेटिंग पर्सनल, बट हमें जो मिलना था एविडेंस हमारा पास, अदरवाइज भी हमें उनका पासपोर्ट बिना उनको मिल के ही हमारा हाथ में आ गया. हमारा हाथ रास्ता भी था. तो अभी फर्दर इंटरोगेशन तो उनको करना ही पड़ेगा. एमएच से जो भी एजेंसीज को देगा वो करेगा, हम लोग मदद करेगा. और अगर एमएच से बोले हमें कि आप भी कर लो, हम भी कर लूंगे, कोई इश्यू नहीं है करने. लेकिन वो मेरा पास रिपोर्ट 10 सितंबर को ही आ गया था, और मैंने ट्वीट भी किया कि मेरा पास रिपोर्ट आ गया है, वी आर गोइंग टू डिस्क्लोज नेक्स्ट वीक. नेक्स्ट वीक में ही घटना घट गया. तो ये दोनों टाइमलाइन ऐसा हो गया, तो इसको मतलब आई कैनॉट प्रीपोन इट. वो मेरा पास परिवेश भी नहीं था. सर যেহেতু আপোনাৰ সংবাদমেল দি থকাৰ সময়তে গৌৰৱ গগৈ এটা টুইট কৰিছে, আপোনাৰ সংবাদমেলখন ফ্লপ বুলি কৈছে আৰু চি গ্ৰেডৰ চিনেমাতকৈও বেয়া বুলি কৈছে. চক, এই শব্দবিলাকে জিন্তু গগৈ তেজৰ মূল্য দিব পাৰিব জানো? এই শব্দবিলাকে কাৰ্গিল যুদ্ধৰ শ্বহীদসকলৰ তেজৰ মূল্য দিব পাৰিব জানো? ফ্লপছু শব্দটো, এই শব্দটো দিয়ে চব হৈ যাব. এই ফ্লপছু বুলি ক'লে আপুনি উৎসাহেৰে মোক সুধিলে, তো যিবিলাকে পাকিস্তানৰ লগত যুদ্ধ কৰি প্ৰতিদিনে মৃত্যুবৰণ কৰি আছে শ্বহীদসকলক, তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ ওচৰত গৈ গৌৰৱ গগৈয়ে কওক এইটো ফ্লপছু বুলি. কিমান মানুহ মৰিছে পাকিস্তানৰ লগত যুদ্ধত? অসম আৰু ভাৰতীয় সেনা কিমান মৰিছে? দ্য নাম্বাৰ উইল বি মোৰ দেন লাখ. আমাৰ অসমৰ কিমান মানুহে বাংলাদেশৰ সময়ত পাকিস্তানৰ লগত যুদ্ধ কৰি মৰিছে? তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ আগত গৈ কওক এখন ফ্লপ শ্ব' বুলি. ময়ো যাম কালি পাকিস্তান, আহি কম ফ্লপ শ্ব', আপুনিও যাওক. ইজ ইট এ আনচাৰ? এই আনচাৰটোৱে কি বুজাইছে? যে তহঁতি মোক একো কৰিব নোৱাৰ, মই বুঢ়া আঙুলি দেখুৱাই আছো. কাক বুঢ়া আঙুলি দেখুৱাইছে? শ্বহীদসকলক, সেনাবাহিনী যোনে ডেইলি মৃত্যুবৰণ কৰি আছে. এইটো আমাক ফ্লপছু কোৱা নাই, তেওঁলোকক কৈ আছে. তোমাৰ পৰিবাৰে পাকিস্তানৰ দৰমহা ল'ব, তোমাৰ পৰিয়ালে পাকিস্তানত অহা যোৱা কৰি থাকিব, তুমি 10 দিনলৈকে গৈ তাতে ট্ৰেইনিং ল'বা, ল'ৰা ছোৱালীক বিদেশী কৰিবা, এণ্ড ইটছ ফ্লপছু. তো এনেকুৱা উত্তৰ যদি দিয়ে, সেইজন মানুহৰ পৰা কালি পৰহি কি ক'ব? অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হ'ব, ইয়াত পাকিস্তানৰ চোৰাংচোৱা ঘূৰি থাকিব, এৰেষ্ট কৰিলে ক'ব ফ্লপছু. এছবিক কি ক'ব? পাকিস্তানৰ চোৰাংচোৱা ঘূৰি থাকিব, একো নক'ব. বিকজ তেওঁৰ ফটো পাকিস্তানে ৰাখি থোৱা নাই বুলি ভাবিছে নেকি? আই এম কনচাৰ্ণ উইথ আছাম. 10 दिन जेतिया गौरव गोगोई पाकिस्तान में घूमा, किसको मिला किसको नहीं मिला, पाकिस्तान वीडियो करके नहीं रखा है. आप मुझे बताइए, अगर कोई 10 दिन पाकिस्तान घुमा हुआ है,
कौन सा पाकिस्तान आर्मी को मिला है, कौन को किसको मिला है, किसको नहीं मिला है। पाकिस्तान उनका डिजिटली रिकॉर्डिंग नहीं किया है उनका विजिट को, और वही जब दिखाएगा गौरव गोगोई विल नॉट बी ब्लैकमेल। वहां उसको किससे पाकिस्तान मिलवा दिया। मान लीजिए ये अभी जो हमारा बॉम्बिंग हुआ एक ऐसी, इसमें क्या हुआ, इसका भाई जो मारा उसका नाम क्या है, जो हमारा फ्लाइट को, मान लीजिए अजहर मसूद और गौरव गोगोई का मीटिंग हुआ, सेहरा थोड़ा अदल बदल करके, या इनका भाई से मीटिंग हुआ, पाकिस्तान फोटोग्राफ करके नहीं रखा है। तो 10 दिन जब आप एनिमी कंट्री में घुमा है, आपका हर दिन पाकिस्तान रिकॉर्ड करके रखा है। आप जो दिन भी आप मुख्यमंत्री बनेगा, प्रधानमंत्री बनेगा, पाकिस्तान ऑपरेटर आके क्या बोलेगा, देखो ये हमारा पास तस्वीर है, हम जैसे बोल रहा हूं ऐसा काम करो, नहीं बोलेगा। आप लोग बताइए। ही इज ए नेशनल थ्रेट नाउ। 10 दिन जेतिया पाकिस्तानत घूरी আছে, কাক পাইছে, কি পাইছে, কাক হ্যান্ডশেক কৰিছে, পাকিস্তানে রেকর্ড কৰি রাখা নাই। কোনজন আইএসএৰ এজেন্টক লগ পাইছে, কোনজন ডেপুটি কমান্ডেন্টক লগ পাইছে, কোনজন কাক লগ পাইছে, কোন কাশ্মীৰৰ উগ্ৰপন্থীক লগ পাইছে কোট চুটত, গোটেইবিলাকটো পাকিস্তানে ৰেকৰ্ড কৰিছে। হয়তো গৌৰৱ গগৈও নাজানে মই কাক লগ পাইছো। যেতিয়াই গৌৰৱ গগৈ ইম্পৰ্টেণ্ট পজিশনত আহিব, तो पाकिस्तान मानुए आही की कब जे गोगोई जी मैं जैसा बोलूं ऐसा करो, आपका ये तस्वीर है। आप सोचो आप लोग। नाउ ही इज द मोस्ट vulnerable politician in India. Sir, he is so vulnerable that he can be blackmailed for anything. মই এইটো দুখত কৈছো যে অসমৰ ৰাজনীতি কৰা মানুহ এজন এতিয়া পাকিস্তানৰ হাত পুতলি হৈ গল। কাৰণ 10 দিন ক'ত খাইছে, ক'ত বহিছে, কাক লগ পাইছে, কাৰ লগত কথা পাতিছে, পুৰা ৰেকৰ্ডিং আছে। আজি মই যদি পাকিস্তানত 3 দিন যাওঁ, ক'ত মই কি কৰিছো, যে গলত মানুহ এজনক মোক লগ কৰাই দিব, তো সেই ফটোটো মই ইয়াত পজিশন আহিলে মোক নেদেখুৱাব। আজি গৌৰৱ গগৈ ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী হল, পাকিস্তানে কি কব যে গোटे आर्मी सीक्रेट मुख दे, बोले नहीं दियो, ठीक है चलो तुम्हारा ये फोटोग्राफ मैं रिलीज कर देता हूं। नाउ आफ्टर टुडेज प्रेस कॉन्फ्रेंस ही इज द मोस्ट वल्नरेबल पॉलिटिशियन इन द कंट्री। 10 দিনৰ মোৰটো ভয় লাগি আছে যে কাক কাক লগ পাইছিলে, আৰু ব্লैकमेल নহলে এইবিলাক প্ৰশ্ন সুধে নেকি পাৰ্লিয়ামেন্টত। নিউক্লিয়াৰ এমুনেশন কোড আছে, अगर वो ब्लैकमेल नहीं होते थे ये सब क्वेश्चन करते कोई पार्लियामेंट में कि न्यूक्लियर वेपन कहां है, न्यूक्लियर एनर्जी कहां है, यूरेनियम कहां है, कोई ये सब प्रश्न पार्लियामेंट में करते हैं देश का। Mr. Sharma, Mr. Gogoi has responded to your press conference and he said that I pity the journalist from Delhi and Assam who has come here and suffered the most flop press conference and most mindless bogus. तो आप लोगों के लिए दुख कर रहे हैं and to you, for you also, saying that this is, तो क्या but he's not आप responding देखो, to the allegation that you have leveled. आप देखो इस व्यक्ति का, देखो क्या बोल रहे हैं, आप जर्नलिस्ट के लिए दुख कर रहे हैं। तो क्या बात है, जर्नलिस्ट पार्लियामेंट में बाइट लेने के लिए 8-8 घंटा बाहर खड़ा रहते, ये आपका जॉब होते हैं। तो अभी क्या आंसर दे रहे हैं, आप लोगों के लिए वो दुख कर रहे हैं। तो आप ही डिसाइड करो आप लोग दुख का पात्र है कि नहीं। But definitely dodging all your questions, not responding to He your allegations. cannot, because I have documents. How can he deny that he has not gone to Pakistan for 10 days? How can he deny that his visa condition was changed when he was in Pakistan at the behest of Interior Ministry? You must ask this question to Rahul Gandhi tomorrow. दादा, गौरव गोगोई ने यह भी कहा है कि जो यात्रा की निकाल रही है कांग्रेस, जिसमें कि 12,000 बीघा से ज्यादा की जमीन जो आपके परिवार आप ने ले लो ना, मैं गौरव गोगोई को डोनेट कर दिया ना, इसलिए बात बोलते हैं देश का सामने। आप बोलिए, मैं आपको बताता हूँ मुख्यमंत्री महोदय, और आपको मैं बताता हूँ, मेरा 12,000 हो या 26,000 हो, तो वो तो भारत का कानून का अंदर ही होगा ना। तो अगर मेरा कोई गलत गया हो, आप जाके PIL डालो ना। मैं तो आज 3 महीना से लड़का रहा हूं,
कि भाई मेरा एक भी प्रॉपर्टी इलीगल है, आप कोर्ट में जाके डालो मेरा अगेंस्ट पिटीशन। काल मैं डालना जा रहा हूं उनका खिलाफ, तो क्या उनका हिम्मत होगा? तो ये काल ओलू कहां गया? एक ओल्ड एज होम में चला गया, इलीगल है। कोई पागल है ओल्ड एज होम इलीगल होता है? तो ये लोग तो, मैं वो सब में नहीं जाता हूं यार, मैं खराब हूं, चलो मुझे गोली मार दो, फिर भी आप पाकिस्तानी एजेंट बनेगा क्या? तो चलो मेरा पास पैसा है, मुझे हरवा दो सुना में, मार दो मुझे, आई एम रेडी। बट उसको आप पाकिस्तान का जस्टिफाई मत करो। एप्पल एंड ऑरेंज का कंपैरिजन नहीं होते। ठीक है, देश में तो मेरा भी क्वेश्चन है, तो मैं भी नेशनल हेराल्ड का बारे में पूछूंगा। तो देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स आर देयर, तो वो डिबेट हम लोग करेगा। लेकिन उस डिबेट में पाकिस्तान वाला इश्यू को तो आप उससे जस्टिफाई नहीं कर सकता ना। कितना लोगों ने शहीद हुआ बताओ आप? इस काल अगर कांग्रेस का गवर्नमेंट 2024 का चुनाव हुआ, गलती से अगर कांग्रेस का गवर्नमेंट आते थे तो गौरव गोगोई वुड हैव बीन इन द टॉप 6 मिनिस्ट्री। पाकिस्तान उनको ब्लैकमेल नहीं करते थे। 10 दिन भाई पाकिस्तान में रुका, कितना लोगों से उनको हैंडशेक करवाया। ऐसा इजी डेज है। চাৰি হাতীৰ বাউট হ'ব নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে জাহাজৰ নাবিক। অতুলৰ হাতী এৰি উঠিব লুৰেন জ্যোতিৰ জাহাজত। নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে শক্তি বৃদ্ধি কৰিবলৈ সাজু লুৰেন জ্যোতি গগৈ। কথাবোৰ শুনিবলৈ বেয়া হলেও এয়াই সত্য, ৰাজনীতিত অসম্ভৱ বুলি একো নাই। অসম্ভৱক সম্ভৱ কৰা একমাত্ৰ ক্ষেত্ৰখনেই হৈছে ৰাজনীতি। আৰু তেনেকুৱা এটা অসম্ভৱকে সম্ভৱ কৰিবলৈ সাজু হৈছে অগপৰ 4 বিধায়ক। অগপৰ বৰ্তমানৰ 2 বিধায়ক আৰু প্ৰাক্তন 2গৰাকী বিধায়কে যে এইবাৰ টিকেট নাপায় সেয়া ফাইনেল হৈছে। মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে কোৱা ধৰণে বন্ধুত্বমূলক প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিলেও তেওঁলোক জয়ী হোৱাৰ কোনো সম্ভাৱনা নাই। এনে পৰিস্থিতিত ক্ষমতাৰ স্বাৰ্থত অতুল কেশৱৰ কোম্পানী এৰাৰ বাহিৰে গত্যন্তৰ নাই। কাৰণ তেওঁলোকে এই কথাও ভালদৰে জানে, গাদী লুভিয়া অতুল কেশৱে বিগ ব্ৰাদাৰ বিজেপিৰ ওচৰত তেওঁলোকৰ হৈ দাবী দি নিজৰ বিপদ মাতি নানে। সংস্থাটো ইমান দুৰ্বল হ'ল নেকি, যেটো পূৰ্বৰ পৰাই কৈ আছে যে অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াৰ দৰে ব্যক্তি থকাৰ পিছতো কিয় চুচুৰাই নিব পৰা নাই গৌৰৱ গগৈ? এই গোটেই ঘটনা হৈছিলে ইউপিএ ৰিজিমৰ সময়ত, আৰু যেতিয়া কংগ্ৰেছ দেশত শাসন চলাইছিলে 2016লৈকে চলি থাকিলে। অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াই অলৰেডি পাৰ্লিয়ামেণ্টত মেনশ্যন কৰিছে যে গৌৰৱ তুম পাকিস্তান में क्या किया था बोलो। तो दिस मैटर इज ऑलरेडी अंडर द कॉग्नाइजेंस। ये नहीं है कि এই মেটাৰটো ভাৰত চৰকাৰে নাজানে। ছেপ্টেম্বৰতে যদি আমি কাগজটো পঠাব পাৰিলেতেন আৰু অলপ কাম হ'লতেন, কিন্তু আপোনালোক চিয়ৰ থাকক যে ভাৰত চৰকাৰে এই ইনভেষ্টিগেশ্যনটোক লজিকেল কনক্লুজনলৈকে লৈ যাব। Sir, regarding the 10 days, the Congress sources have responded saying that visa modification is very routine. So on that, sir, I want the response. देखिए, আপোনালোক বাহিৰত গৈছে, have you visa has been ever modified? কেনেকৈ ৰুটিন হ'ব পাৰে? DOS and Ministry of Interior letter is routine. যদি আপোনালোকক বুৰ্বক বনাই মই ক'ব নোৱাৰো, কিন্তু এনিবডি হু হেজ ট্ৰেভেল আউটসাইড আছাম আজি আমেৰিকাত গ'লে ভিছাটো বদলিব নেকি?
visa change one day at the request, at the behest of Interior Ministry in a enemy country. Tamane enemy country their contact ase na visa change korobo karone. I want the name of that contract. Agar teo mail di change korisil, give us the copy of the mail. There is two way. Je moi Lahorot golu, moi Assamote ekhon mail di thoi goisilu, Lahorot muk nije nije change hoi gol. Fine. Give the copy of this mail. নহলে লাহোৰত মোৰ কোনবা চিনা জানা মানুহ থাকিব যোনে মোক সহায় কৰি দিলে সেই চিনা জানা মানুহজনৰ কথাইটো খুদি আছে এটো ৰুটিন নহয় এনি আপোনালোকে সবে চাট জিপিটি কৰক গ্ৰোক কৰক you see the visa regime between India and Pakistan most restricted visa regime in the world sir Gaurav Gogoi Twitter sir, can we say that during 2012 and 13 it was center and state both was ruled by Congress, so Gaurav Gogoi got the most benefits? I mean, I don't want to drag the Chief Minister of Assam in this conversation. Today he would have been the most saddest person. Jetia teo gom paleheten je mur natir dharmo gol dekhu gol. I think he would have been the most saddest person. So that is why I don't want to bring him in this discourse. Kintu moi nabhabu je jiai thakile Torun Gogoi jiai thakile ঘটনাবোৰ হল at least নাতিয়েকৰ দেশ আৰু ধৰ্ম পৰিৱৰ্তন হলতেন বুলি মই নাভাবো স্যার আপনারা গান we should finish it I'll take one last question from you Rabindra bhai and from two yeah first you say सर इस समय आपका प्रेस मीट चल रहा है गौरव गोगोई का ऊपर इतना बड़ा एलिगेशन आया कि पाकिस्तान में 10 दिन क्या क्या उन्होंने ये डिस्क्लोज करने के सिवाय वो कुछ और ही ट्वीट कर रहे हैं क्यों वो ट्वीट नहीं कर रहे कि पाकिस्तान में उन्होंने वो 10 दिन क्या किया मूर सप्लीमेंट I will invoke Captain Jintu Gogoi মই গৌৰৱ গগৈ ডাঙৰীয়াক অনুৰোধ কৰিম যে কেপ্টেইন জিন্তু গগৈৰ আত্ম বলিদানৰ প্ৰতি সন্মান জনাই আপুনি 10 দিন পাকিস্তানত কি কৰিছিল কক মুক গালিগালাজ কৰিব পিছতো সময় পাব Government of India is very strong. Amit Shah is the strongest home minister of the country. Just you believe in him, he will be taken care of. Sir. Now this letter will go. Government of India works in a fashion. So let us send it. Then probably after 10-15 days, I will be able to tell you that what Government of India is doing. Sir. Arabindra. Sir, पहला तो है कि मस्ट अप्रिशिएट एसआईटी कि उन्होंने पाकिस्तान कनेक्शन को डिग किया और इतना कुछ लेकर आया आपने बहुत कुछ इसका जवाब दे दिया केवल एक सवाल का जानना चाहते हैं कि एक सिटीजन के तौर पर सीएम के तौर पर बीजेपी लीडर के तौर पर क्या इस पूरे एपिसोड में आप मानते हैं कि ये बीएनएस के 152 जो देशद्रोह ट्रेटर की धारा होती है उसमें पूरी तरह से फिट बैठते हैं गौरव गोगोई एंड उनके फैमिली क्योंकि संसद में भी ट्रेटर बहुत चल रहा है अभी जो हमारे रिपोर्ट है उसमें हम लोग ने क्या क्या सेक्शंस इमीडिएटली अट्रैक्ट करता है उसका बारे में हम लोग रिपोर्ट में ही दिया लेकिन अगर गौरव गोगोई हमने गौरव गोगोई को क्वेश्चन नहीं किया इफ गौरव गोगोई कैनॉट कम आउट क्लीन ऑन हिज 10 days विजिट आई एम श्योर दैट सर्च फॉर जो राष्ट्रद्रोह का जो अभियोग है वो तो अपने आप ही आ जाएगा बट आई डू नॉट वांट टू गिव ए कमेंट बिकॉज मेरा ये मानना है कि 3 बजे गौरव गोगोई आप लोगों को बुलाएगा और जरूर वो पूरा बताएगा 10 दिन क्या हुआ है तो मैं आई वांट टू गिव ए बेनिफिट ऑफ डाउट टू गौरव गोगोई फॉर नेक्स्ट 10 days टू कम क्लीन नहीं तो मुझे भी बोलना पड़ेगा कि ये देशद्रोही का मामला बनता है सर मैं नवनीत मिश्रा हूं राजस्थान पत्रिका से एलिजाबेथ ने शादी के इतने वर्षों के बाद भी भारतीय नागरिकता नहीं ली तो वो किस तरह के वीजा पे भारत आती हैं या रहती हैं और इतने सेंसिटिव चूंकि उनके खिलाफ बहुत सारी चीजें हैं अब एसआईटी ने भी खुलासे किए हैं तो उनका रिन्यूअल कैसे हो जाता है देखिए वो भारत में एक जो भारतीय हस्बैंड होने से उनका वाइफ को एक ओसीआई मिलते हैं तो उसका दर्जा में वो आ रहा है
तो असम गवर्नमेंट का वन ऑफ द रिक्वेस्ट विल बी टू द सेंट्रल गवर्नमेंट, कल कैबिनेट में भी ये पारित हुआ है कि हर OCI शुड बी कैंसल बिकॉज हर प्रेजेंस इन इंडिया इज ए डेट्रीमेंटल टू द नेशनल इंटरेस्ट ऑफ इंडिया. तो वो भी रिक्वेस्ट हम करने जा रहा हूं कि एलिजाबेथ कोलबान गोगोई का वीसा कैंसिल होना चाहिए. तो ये भी हम लोग रिक्वेस्ट करूंगा. सक যেতিয়া আমি আটাৰী বৰ্ডাৰত চেক কৰিছিলোঁ তেতিয়া এলিজাবেথ কোলবান গগৈ আৰু গৌৰৱ গগৈ দুয়োগৰাকীৰে আমি পাইছোঁ. কিন্তু ইয়াৰ ইনভেষ্টিগেশ্যনত আৰু কেইগৰাকীমান মানুহক আমি ইণ্টাৰোগেট কৰিছিলোঁ, আপোনালোকে নাম তাম পাব. 10 দিন পাকিস্তানত একো নাই চাবৰ কাৰণে আৰু ভিসা তেনেকে কতো চেঞ্জ নহয়. মই সন্দেহ কৰোঁ যে দেয়াৰ উইল বি আনাদাৰ পাৰ্চন ইন দিল্লী হু ৱাজ হেল্পিং দেম কমপ্লিটলি. নহ'লে পাকিস্তানৰ এটৰ্নি জেনেৰেল আলী তৌকিৰ শ্বেখ 13 বাৰ ইণ্ডিয়াত অহা, গৌৰৱ গগৈৰ ঘৈণীয়েক 9 বাৰ পাকিস্তানত যোৱা, কোনেও কুৱেশ্যন কৰা নাই আজি ইমান দিনে. চ' দেয়াৰ মাষ্ট বি চামবডি in Delhi who is supporting them. So এই গুটেইটো এটা সময়তে আমি পাম যদি 2011 পৰা 16 লৈকে we can get electronic evidence. এটা মইতো এইটো ইনকুৱাৰী নিজেও চেছ কৰিব পাৰিলেহেঁতেন যদি ইলেক্ট্ৰনিক এভিডেন্স আমি পালোহেঁতেন, কিন্তু ষ্টেটে অকল 2 বছৰৰ পায়. ছাৰ এই 10 দিনৰ কথাখিনিত আপোনাৰ এছআইটি ইণ্টাৰোগেশ্যন কৰিছিল নেকি গৌৰৱ গগৈ বা আসলে কিয় কৰা নাছিল? বাৰে বাৰে কৈছো আমি এলিজাবেথ কোলবান গগৈক ইনকুৱাৰী কৰিছিলো. তেওঁক সুধিছিলো যে গৌৰৱ গগৈয়ে কাক কাক লগ পালে, আলী তৌকিৰ শ্বেখক লগ পাইছিল নেকি আৰু কাক কাক লগ পাইছিল. তেতিয়া এলিজাবেথ কোলবান গগৈ আমাক ক'লে যে মই ৰিপ্লাই নিদিওঁ. মানে গৌৰৱ গগৈৰ কথাটো ছাৰ গৌৰৱ গগৈক আমি সোধা পোছা কৰা নাই, তেওঁৰ পত্নীক কৰিছিলো. যিহেতু পত্নী লগত আছিল, পত্নীয়ে ক'লে যে মই এই বিষয়ে আপোনালোকক নকওঁ. Honorable Chief Minister, when the national media is here, I just want to say that we have seen July 2024, there's a turmoil in Bangladesh. And since Pakistan is far away from Assam, that in Bangladesh we have seen interference of Pakistan, and they are taking all anti-India stand. Now Pakistani ISI is very active in Bangladesh. Yes. Earlier, Pakistan was at a distance from in Assam. Today, Pakistan is already at our border. After many years, flight between Bangladesh and Pakistan has opened up. So, even sitting in Assam, we cannot think that one of our member parliament will be subject to blackmail by the Pakistani authority. So, I am praying. আৰু মই প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ গৌৰৱ গগৈ যে আপুনি 10 দিন ক'ত আছিল, কাক লগ পাইছিল, কাৰ লগত ফটো উঠিছিল, আপুনি প্ৰকাশ কৰক. কাৰণ আপোনাকতো মই সংসদো হৰুৱাব নোৱাৰোঁ. নগাঁৱত উঠিলে, বেলেগ জেগাত উঠিলেতো হৰুৱাব পাৰিম, নগাঁৱতো হৰুৱাব নোৱাৰোঁ. গতিকে আপুনি MPও হৈ থাকিব আৰু দেশৰ প্ৰতি এটা ডাঙৰ বোজ হৈ থাকিব. আৰু এই ফ্লপছো টপছো এইবিলাক কথা কৈ লাভ নাই. যেতিয়া শ্বহীদৰ কেঁচা তেজ দেশলৈকে উভতি আহে, গাঁৱলৈকে উভতি আহে, তেতিয়া সেইদিনা মানুহে এইবিলাক ফ্লপছ বুলি নকয়. গতিকে মই আশা কৰিম যে তেওঁ ক্লিন হ'ব. বহুত বহুত ধন্যবাদ. अक्कर बक्कर बम्बे बो 80-90 पूरा 100 में लागा धागा, चोर निकल के भागा. ঘৰত কোনটো TMT লগাইছে? মাইটন ষ্টিল. আপোনাৰ ওপৰত ট্ৰাষ্ট কৰিব পাৰি. ওকে. ষ্ট্ৰং মানে মাইথন ষ্টিল. চাৰি হাতীৰ বাউট হ'ব নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে জাহাজৰ নাবিক. অতুলৰ হাতী এৰি উঠিব লুৰেন জ্যোতিৰ জাহাজত. নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে শক্তি বৃদ্ধি কৰিবলৈ সাজু লুৰেন জ্যোতি গগৈ. কথাবোৰ শুনিবলৈ বেয়া হলেও এয়াই সত্য. ৰাজনীতিত অসম্ভৱ বুলি একো নাই. অসম্ভৱক সম্ভৱ কৰা একমাত্ৰ ক্ষেত্ৰখনেই হৈছে ৰাজনীতি.
আৰু তেনেকুৱা এটা অসম্ভৱকে সম্ভৱ কৰিবলৈ সাজু হৈছে অগপৰ 4 বিধায়ক অগপৰ বৰ্তমানৰ 2 বিধায়ক আৰু প্ৰাক্তন দুগৰাকী বিধায়কে যে এইবাৰ টিকেট নাপায় সেয়া ফাইনেল হৈছে মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে কোৱা ধৰণে বন্ধুত্বমূলক প্ৰতিদ্বন্দিতা কৰিলেও তেওঁলোক জয়ী হোৱাৰ কোনো সম্ভাৱনা নাই এনে পৰিস্থিতিত ক্ষমতাৰ স্বাৰ্থত অতুল কেশৱৰ কোম্পানী এৰাৰ বাহিৰে গত্যন্তৰ নাই কাৰণ তেওঁলোকে এই কথাও ভালদৰে জানে গাদী লুভিয়া অতুল কেশৱে বিগ ব্ৰাদাৰ বিজেপিৰ ওচৰত তেওঁলোকৰ হৈ দাবী দি নিজৰ বিপদ মাতি নানে এই পৰিস্থিতিৰ উমান পোৱাৰ পাছতে অসম জাতীয় পৰিষদৰে সঘন যোগাযোগ কৰিছে 4 বিধায়কে লুৰিন জ্যোতিৰ সৈতে সঘন যোগাযোগত প্ৰাক্তন বিধায়ক কমলাকান্ত কলিতা উৎপল দত্ত যোগাযোগ কৰিছে বৰ্তমানৰ বিধায়ক ৰমেন্দ্ৰ নাৰায়ণ কলিতা ভবেন ভৰালীয়ে ইতিমধ্যে ৰমেন্দ্ৰ নাৰায়ণ কলিতাই আহ্বানো জনাইছে তেওঁ শেষবাৰৰ বাবে নিৰ্বাচন খেলাৰ সুযোগ দিবলৈ কিন্তু তেওঁ এই কথাও জানে সেন্ট্ৰেল গুৱাহাটী সমষ্টি ভুল अक्कर बक्कर बम्बे बो 80-90 पूरा 100 में लागा धागा चोर निकल के भागा ঘৰত কোনটো টিএমটি লগাইছে মাইটন ষ্টিল আপোনাৰ ওপৰত ট্ৰাষ্ট কৰিব পাৰি ওকে ষ্ট্ৰং মানে মাইথান ষ্টিল সাৰি হাতীৰ বাউট হ'ব নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে জাহাজৰ নাবিক অতুলৰ হাতী এৰি উঠিব লুৰিন জ্যোতিৰ জাহাজত নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে শক্তি বৃদ্ধি কৰিবলৈ সাজু লুৰিন জ্যোতি গগৈ কথাবোৰ শুনিবলৈ বেয়া হলেও এয়াই সত্য ৰাজনীতিত অসম্ভৱ বুলি একো নাই অসম্ভৱক সম্ভৱ কৰা একমাত্ৰ ক্ষেত্ৰখনেই হৈছে ৰাজনীতি আৰু তেনেকুৱা এটা অসম্ভৱকে সম্ভৱ কৰিবলৈ সাজু হৈছে অগপৰ 4 বিধায়ক অগপৰ বৰ্তমানৰ 2 বিধায়ক আৰু প্ৰাক্তন দুগৰাকী বিধায়কে যে এইবাৰ টিকেট নাপায় সেয়া ফাইনেল হৈছে মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে কোৱা ধৰণে বন্ধুত্বমূলক প্ৰতিদ্বন্দিতা কৰিলেও তেওঁলোক জয়ী হোৱাৰ কোনো সম্ভাৱনা নাই এনে পৰিস্থিতিত ক্ষমতাৰ अक्कर बक्कर बम्बे बो 80-90 पूरा 100 में लागा धागा चोर निकल के भागा ঘৰত কোনটো টিএমটি লগাইছে মাইটন ষ্টিল আপোনাৰ ওপৰত ট্ৰাষ্ট কৰিব পাৰি ওকে ষ্ট্ৰং মানে মাইথান ষ্টিল সাৰি হাতীৰ বাউট হ'ব নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে জাহাজৰ নাবিক অতুলৰ হাতী এৰি উঠিব লুৰিন জ্যোতিৰ জাহাজত নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে শক্তি বৃদ্ধি কৰিবলৈ সাজু লুৰিন জ্যোতি গগৈ কথাবোৰ শুনিবলৈ বেয়া হলেও এয়াই সত্য ৰাজনীতিত অসম্ভৱ বুলি একো নাই অসম্ভৱক সম্ভৱ কৰা একমাত্ৰ ক্ষেত্ৰখনেই হৈছে ৰাজনীতি আৰু তেনেকুৱা এটা অসম্ভৱকে সম্ভৱ কৰিবলৈ সাজু হৈছে অগপৰ 4 বিধায়ক অগপৰ বৰ্তমানৰ 2 বিধায়ক আৰু প্ৰাক্তন দুগৰাকী বিধায়কে যে এইবাৰ টিকেট নাপায় সেয়া ফাইনেল হৈছে
अक्कर बक्कर बम्बे बो 80-90 पूरा 100 में लागा धागा चोर निकल के भागा ঘৰত কোনটো টিএমটি লগাইছে মাইট এণ্ড ষ্টিল আপোনাৰ ওপৰত ট্ৰাষ্ট কৰিব পাৰি ওকে ষ্ট্ৰং মানে মাইট এণ্ড ষ্টীল চাৰি হাতীৰ বাউট হ'ব নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে জাহাজৰ নাবিক অতুলৰ হাতী এৰি উঠিব লুৰিন জ্যোতিৰ জাহাজত নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে শক্তি বৃদ্ধি কৰিবলৈ সাজু লুৰিন জ্যোতি গগৈ কথাবোৰ শুনিবলৈ বেয়া হলেও এয়াই সত্য ৰাজনীতিত অসম্ভৱ বুলি একো নাই অসম্ভৱক সম্ভৱ কৰা একমাত্ৰ ক্ষেত্ৰখনেই হৈছে ৰাজনীতি আৰু তেনেকুৱা এটা অসম্ভৱকে সম্ভৱ কৰিবলৈ সাজু হৈছে অগপৰ 4 বিধায়ক অগপৰ বৰ্তমানৰ 2 বিধায়ক আৰু প্ৰাক্তন দুগৰাকী বিধায়কে যে এইবাৰ টিকেট নাপায় সেয়া ফাইনেল হৈছে মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে কোৱা ধৰণে বন্ধুত্বমূলক প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিলেও তেওঁলোক জয়ী হোৱাৰ কোনো সম্ভাৱনা নাই এনে